còn cho tụi béo ok rồi cho xa lại mà xa lại mà cái này đó ok áp dụng xa lại mà hồ lúa là cái bên này cho là ra đâu mà vào rồi là gì đâu thì này tôi cả rồi thì cho gì đâu rồi thì VMUG user group nó round đâu cho VMUG user group thì em mà join này ra thì VMUG member lại xí ấy ai màဒီနေ့မှစ join ဖြစ်တဲ့လူတွေလည်းရှိတယ်အဲ့တော့ကြောင့်ကျွန်တော်ထုံးတဲ့အတိုင်းပေါ့ VMUG user group ကိုကျွန်တော် introduction လေးတစ်ချက်လုပ်ပေးခြင်းပါတယ်အဲ့တော့ VMUG user group ဆိုတာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ global community ပေါ့နော် global ကျွန်တော်တို့ဒီ community ကျွန်တော်တို့ဒီနိုင်ငံမှာကျွန်တော် VMUG user group တွေ officially သူတို့ဒီထားတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီရုံးချုပ်ကတော့ကျွန်တော် US မှာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ရနေပြီးတော့ဒီကျွန်တော်တို့ကိုမြန်မာ official community အနေနဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီဖွဲ့စည်းထားတယ်ပေါ့အဲ့တော့ဒီကျွန်တော်တို့ vmug.com ပေါ့နော် vmug.com အဲ့မှာကျွန်တော်အခမဲ့ register လုပ်လို့ရတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့အခမဲ့ register လုပ်ပြီးတော့ဒီအထက်က resource တွေပွဲတွေ webinar တွေတက်ရောက်လို့ရတယ်အဲ့တဲမှာလက်ရှိမှာတော့ကျွန်တော်တို့ leadership team အနေနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ကိုစိုးရှာရဲ့ကောင်းကျော်သူရဲ့ကဒီ leader အနေနဲ့ပွဲတွေကိုကျင်းပပေးနေပါတော့အဲ့တော့ဟို organize လုပ်ပေးနေအဲ့ထဲမှာမှဒီ membership ဝင်ထားပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ knowledge တွေကို sharing လုပ်ပေးခြင်းတဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်ဟို knowledge sharing လုပ်ချင်တဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဒီ timing ဆွေးနွေးချင်တဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ဒီ VMUG ကိုပံ့ပိုးကူညီပေးခြင်းတဲ့ဒီ volunteer တွေပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့တော့ဟိုဒီထဲမှာလည်းအများကြီးပဲရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပွဲလုပ်တိုင်းဒီမှာဟိုကွန်တက်ဆိုတော့ကိုရဲမြတ်တို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပွဲစီစဉ်တိုင်းဒါဟိုနော် map t4 တို့ဆိုလို့ရှိရင်အများတန်းဟိုဝိုင်းပြီးတော့ပေါင်အားဖြည့်ပေးတဲ့ဒါဖတ်ကိုမှန်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီအဲ့လိုမျိုးပဲကျွန်တော်တို့ဝင်ပြီးတော့ကူညီလို့ရပါတယ်ဝင်ရောက်ဆွေးနွေးလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် VMUG user group အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ2019ကနေပြီးတော့စပြီး official အနေနဲ့ဒီစပြီးတော့အတိမတ်ပြုမြန်မာနိုင်ငံကိုစားပြုနေတယ်ကျွန်တော်တို့ဖွဲ့စည်းခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အခုဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်3နှစ်ရှိပါပြီအဲ့တော့အဲ့3နှစ်မှာကျွန်တော်ပွဲတွေလည်းကျွန်တော်အများကြီးလုပ်ခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်ပွဲပေါင်းကိုကျွန်တော်9ပွဲရှိပြီပေါ့နော်ဒါကတော့ကျွန်တော်10ပွဲမြောက်အဲ့တော့အရှိရ9ပွဲတွေမှာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီဟို VMware တွေမဟုတ်ဘူးเนาะ VMware user group ဆိုတာက VMware အကြောင်းကြီးပဲပြောမှာမဟုတ် VMware နဲ့ related ဖြစ်တဲ့ VMware ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဟို data server တွေ virtualize လုပ်တာလည်းရှိတယ် network ကို virtualize လုပ်တာလည်းရှိတယ် desktop ပိုင်းတွေလည်းရှိတယ် storage ပိုင်းတွေလည်းရှိတယ် infrastructure level ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူနဲ့ပတ်သက်ဆက်နွယ်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့ဟို networking ဆိုင်ရာတွေရော security ဆိုင်ရာတွေရောဒါတွေအကုန်လုံးကို storage ဆိုင်ရာတွေရောဝင်ရောက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဟို VMware user group ဆိုတော့ကျွန်တော် VMware တစ်မျိုးလည်းပြောတာပေါ့ကျွန်တော်ကဒီ modernized data center ထဲမှာကျွန်တော်တို့လိုအပ်နေတဲ့အရာတွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းအခက်အခဲတွေတယောက်ခက်ခဲတယောက်ဝိုင်းဝန်းဖြည့်ရှင်းပြီးတော့ knowledge sharing လုပ်ပြီးတော့ဒါ career group ဖြစ်အောင်လုပ်ကြရပါပေါ့အဲ့တော့ဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီထူးထူးခြားခြားပါပဲဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီကျွန်တော် VMware user group ကိုကျွန်တော် global မှာတခြားဥမာဟိုမြန်မာနိုင်ငံကတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီဖွံ့ဖြိုးတဲ့နိုင်ငံဆိုတော့တခြား VMUG တွေဆိုလို့ရှိရင်ဥပမာကျွန်တော် Singapore VMUG တို့ဒီ Sydney VMUG တို့ဒီဟို London VMUG တို့ဒီလိုဟာတွေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တွေကဟို support တွေနေအများကြီးရှိတယ် support တွေနေအများကြီးဆိုတာဟိုသူတို့နိုင်ငံမှာလည်းဒီ technical company ပေါင်းများစွာရှိတော့သူတို့ကိုဟိုမှာ Microsoft ကနေပြီးတော့ support တင်နေပေးတယ်ဒီလိုပွဲတွေကိုစီစဉ်ပေးတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ Trump Micro ကနေလုပ်ပေးတယ် Paloalto ကလုပ်ပေးတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ Cisco ကလုပ်ပေးတယ်ဒီလိုမျိုးပွဲတွေကိုဒီရတယ်ပေါ့နော်ဒါမြန်မာနိုင်ငံကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဖွံ့ဖြိုးတဲ့နိုင်ငံတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့လိုမျိုးဟို supporting ပေးတာနေတယ်ပေါ့ဒီပွဲကတော့ကျွန်တော်ထူးထူးခြားခြားပါပဲဒါကျွန်တော်ကိုအောင်ကျော်မောင်းတို့ရှိနေရလဲရှိပါတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒါ Paloalto အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုပထမဆုံးအနေနဲ့ဒါပွဲဒီ Paloalto အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ VMware နဲ့ integrated လုပ်ပြီးတော့ knowledge sharing အနေနဲ့ဒီပွဲတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုပံ့ပိုးကူညီပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့အတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ session လေးကိုကျွန်တော်အဲ့စပြတာပေါ့အဲ့တော့ဒီနေ့ကကျွန်တော်တို့အဓိကအားဖြင့် NSX-T ပေါ့နော်အခု
နောက်ပိုင်းကျွန်တော် NSX-V မဟုတ်တော့ကျွန်တော် NSX-T နဲ့ဒီ next generation NSX နဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုဒီ Paloalto ရဲ့ virtual edition တွေနဲ့ကျွန်တော်ဒီနောက်ပိုင်း data center တွေမှာလက်ရှိဘယ်လိုမျိုး integrate လုပ်ပြီးတော့ secure ဖြစ်အောင်လုပ်နေကြလဲဆိုတာကိုကျွန်တော် share လုပ်ရအောင်အဲ့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ NSX-T အနေနဲ့ NSX-T အကြောင်းကိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီမှာကိုအောင်ကျော်သူပေါ့နော်ကိုအောင်ကျော်သူကနေပြီးတော့ share လုပ်ပေးမယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ Paloalto security NSX-T ကိုဘယ်လို integration လုပ်တာကြတော့ Paloalto ကနေပြီးတော့ကို Mr. Felix ကနေပြီးတော့ဒါကို share လုပ်ပေးမှာပေါ့အဲ့တော့registration လုပ်ပေးတဲ့လူတွေအကုန်လုံးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်အခုတက်ရောက်ပေးတဲ့လူတွေအကုန်လုံးလည်းကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီ VMware ဒီကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ network virtualization အကြောင်းဒီ knowledge တွေရောဒီ security အကြောင်း knowledge တွေရော Paloalto knowledge တွေရောကျွန်တော်တို့ရပါမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ရသွားတဲ့ပြုံမှာကျွန်တော်တို့ဒီ online event ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အရင်လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ coffee တိုက်တာမဟုတ်ကျွေးတာလက်ဆောင်ပေးတာလုပ်လို့မရတော့ကျွန်တော်နောက်ပိုင်းဘာတွေပဲပြလဲဆိုရင်ဒီ exam voucher code တွေပေါ့နော်အဲ့တော့ exam voucher code တွေကိုကျွန်တော်တို့ lucky giveaway ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီနေ့မှာဆိုလို့ရှိရင်မေးခွန်းလေးလည်းများမေးစီချင်ပါတယ်အားလုံးပွဲပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ question answer တွေလုပ်ကြမယ် discuss လုပ်ကြမယ် idea မှာဒီကျွန်တော်တို့ရွေးပြီးcancel မဲ့ပေါ့နော် random ပေါ့နော်နိုင်ပြီးတော့ဒီ VMware NSX ကိုလေ့လာခြင်းတဲ့လူတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့ကဒီ VMware Certified Associate DVD exam voucher ပုံနှစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့cancel မဲ့နိုင်ပေးမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ Paloalto ရဲ့ PCNSC ပေါ့ Paloalto Certified Network Security Engineer exam ကိုဖြေလို့ရအောင်ဒီ PCNSC certificate ရအောင်လို့ exam voucher နှစ်ခုကိုလည်းကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့မဲဖောက်အားလုံးပေါင်း၄ခုပေါ့နော်အဲ့တော့တက်ရောက်လာတဲ့လူတွေလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ Paloalto နဲ့ပြီးတော့ဒီ exam voucher code တွေကိုတော့အဓိကဒီမဲဖောက်ပေးနိုင်အောင်စီစဉ်ပေးတာကျွန်တော် Vicon technology อ่ะပေါ့နော်အဲ့တော့ခဏနေကြလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့ sharing session လေးတွေ topic လေးစမယ်အဲ့တော့ကွန်ကြောင်မောင်လည်းကျွန်တော်နည်းနည်းဒါကွန်ကြောင်မောင်ကတော့ဒီ Paloalto ရဲ့ကျွန်တော်တို့ regional manager ပေါ့နော်အဲ့တော့နည်းနည်းလေးဒီပွဲလာတဲ့လူတွေနည်းနည်းလေးပြောပြပါအောင်ပေါ့5 minutes လောက်ဟုတ်ကဲ့ကိုဟုတ်အားလုံးပဲပေါ့နော်ပထမဆုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ကိုမြင့်ထအောင်နဲ့ဒီ VMware user group ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီပွဲမျိုးဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ VMware user မြန်မာ group ရှိမှပဲဒါကျွန်တော်တို့ Paloalto အနေနဲ့ဒါတွဲပြီးလုပ်ပိုင်ခွင့်ရပါပေါ့နော်အဲ့လိုလုပ်ခွင့်ရတဲ့အတွက်လည်းအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်အထူးသဖြင့်ဒီနေ့လာပြီးတော့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ integration အကြောင်းကိုနားထောင်ပြီးတဲ့ကျွန်တော်တို့ပေါ့နော် ID တွေကညီကိုမောင်နှမတွေပေါ့နော်အထူးသဖြင့်ကတော့ဒီအားလုံးက knowledge sharing session ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ Paloalto နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီပေါ့နော် security တို့လုံခြုံရေးအပိုင်းတွေသိချင်လို့ရှိရင်လည်းဒီ session ပြီးသွားရင်လည်းကျွန်တော်တို့အချိန်မီမေးနိုင်ပါတယ်ပြီးရင်ဒီ session မှာတော့အထူးသဖြင့်ပေါ့နော်ဒီ Felix အကောင်းပေါ့နော်သူကလက်ရှိဒီ Paloalto ရဲ့ solution consultant ပါပေါ့နော်သူကတော့ဒီ session မှာဒီ Paloalto နဲ့ integration ဘယ်လိုလုပ်သွားပြီးမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းရယ်နောက်တစ်ခုကတော့ပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ zero trust network ပေါ့နော် zero trust network ကို VMware နဲ့တူတူကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးတည်ဆောက်လို့ရမလဲအဲ့ပုံမှာဘာတွေ benefit ဖြစ်လာမလဲပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင် zero trust network နဲ့ဒီ related ဘယ်လိုသွားနိုင်မလဲဆိုတာကိုဒါကျွန်တော်တို့ဘက်ကဒီရှင်းပြပေးမှာပေါ့နော်တခုရှိရတော့ဒီ Felix ကောင်ကတော့သူကတော့ဒီ base in VNN ပေါ့နော်သူကတော့ English လိုပဲ presentation လုပ်မှာပေါ့နော်တကယ်လို့အဲ့ကြားထဲမှာပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီမေးစရာရှိလို့ရှိရင်လည်းအချိန်မေးကျွန်တော်တို့ဆက်သွယ်ပါပြောပြပါပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကဒီဟာကိုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ main sponsor လုပ်ပေးတဲ့ Vicon ကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးပဲပေါ့နော်ဒီ session လေးကအသုံးဝင်မယ်လို့လည်းယုံကြည်ပါတယ်ခင်ဗျာနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာအကယ်၍ကွန်ကျော်သူကလည်းကျွန်တော် local language နဲ့ပြောမယ်ခုနပြောတယ် Felix ကလည်းကျွန်တော်ဒီ English လို့ပြောမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ तू ကတော့ဒါဖြည်းဖြည်းချင်းပဲ तू ကတော့အရင်ကသူရှင်းပြရတယ်ကျွန်တော်နားထောင်မှုပါတယ် तू ကစာရှင်းတာအရင်ကောင်းတယ်ဒီ sharing လုပ်တာဖြည်းဖြည်းနဲ့နားရဲဝင်အောင်ပြောတယ်အဲ့တော့ဒီကြားထဲမှာကျွန်တော်တို့ကအကယ်၍မေးချင်တာရှိလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့လောဆယ်တော့ microphone လေးကိုကျွန်တော် mute ထားပေးမှာပေါ့နော်အကယ်၍ကျွန်တော်တို့မေးချင်တာရှိလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့လက်လေးတစ်ချက်လှမ်းထောင်လိုက်ပါလက်ထောင်တဲ့ cloud လေးကိုတစ်ချက်နှိပ်လိုက်ပါအဲ့ကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ mic လေးကိုဖွင့်ပြီးတော့မေးလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ mic နဲ့ microphone နဲ့မေးလို့ရတယ်လို့ပြောကျွန်တော်တို့ဒီစာရိုက်ပြီးတော့လည်း chat box မှာကျွန်တော်တို့ question လေးရှိရင်ဖြစ် discussion လုပ်ရှင်လည်းဖြစ်မေးလို့ရပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့မေးတဲ့လူတွေအတွက်လည်းကျွန်တော်တီးတန့်gift တွေပေးဖို့အတွက်ကျွန်တော်စီစဉ်ထားပါတယ်အဲ့တော့အရင်ဆုံးကိုအောင်ကျော်သူကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ဒါကိုအောင်ကျော်သူကတော့ကျွန်တော်ရဲ့ပြီးမှအခုပဲမိတ်ဆက်လိုက်တော့เนาะဒါကျွန်တော်အရင်မိတ်ဆက်ပြီးထားတာကိုအောင်ကျော်သူကကျွန်တော်ရဲ့ဒီ VMUG leader ဒါဒီ PCIX MB ပေါ့เนาะအဲ့တော့ကိုအောင်ကျော်သူအနေနဲ့ဒီ NSX ဒီ T အကြောင်းလေးကိုကျွန်တော် sharing လုပ်ပေးဖို့ကိုအောင်ကျော်သူကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်အခုကျွန်တော်နည်းနည်းလေးလွှဲလိုက်မယ်เนาะအဲ့ဆိုဟုတ်ကဲ့ဆိုကျွန်တော် screen share လေး pause လိုက်မယ်
Okay ကျွန်တော်ကအတန်အဆင်ပြေလားမသိဘူးကြား အပြည့်တယ်ဗျ Okay ဒီနေ့ကကျွန်တော်ကတော့ပထမအရင်တော့ကလည်းကျွန်တော်ပထမတစ်ခေါက်ကလည်းဒီ overall ပေါ့ဒီ use case တွေရှင်းပြတယ်အခုဒီတစ်ခေါက်ကကျတော့ကျွန်တော်ဒီ product use case အပြင်ကျွန်တော်ဗာနည်းနည်းပို့ပြီးတော့ prepare လုပ်လာလဲဆိုတော့ဒီနည်းနည်း deep type လေးပေါ့ဒီ layer 2 layer 3ဒီ switching and routing VMware ဒီ NSX-T မှာဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာလေးပါကျွန်တော်နည်းနည်း technical နည်းနည်း deep session လေးနည်းနည်းထည့်ထားတယ်အဲ့တော့နည်းနည်းလေးတော့ slide တော့များတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တက်နိုင်ဆုံးဟိုရိုးရိုးဖြည်းဖြည်းလေးနဲ့ဒီ simple လေးဖြစ်အောင်ကျွန်တော်ရှင်းပြပြပါမယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီစလိုက်တော့မယ်နော်ကိုယ်အဂျန်နာအနေနဲ့ကြာကျွန်တော်ဒီ session လေး5ခုပေါ့ NSX over NSX ဆိုတာပါလဲ NSX overview ရယ်ဒီ NSX ဒီ component အကြောင်းတွေရယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ဒီ layer 2 layer 3အကြောင်းဒီ NSX-T နဲ့ layer 2 layer 3အကြောင်းပါမယ်ပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော် NSX-T security ကိုကြာကျွန်တော်နည်းနည်း overall လောက်ပဲပြောပြီးတော့ Felix ကနေပြီးတော့ဒီsession detail အနေနဲ့ထပ်ပြီးတော့ပြောပြပေးပါမှာပေါ့ပြီးတော့နောက်ဆုံးကတော့ကျွန်တော် Q&A session ပေါ့ Okay ကျွန်တော် first session အနေနဲ့ဒီ NSX overview လေးပေါ့ကျွန်တော် NSX ဆိုတာဘာလဲပေါ့အဓိကဒီ first session မေးခွန်းကဒီ NSX ကိုဒီသုံးနေတဲ့ဒီလက်ရှိ industry မှာသုံးနေတဲ့လူလည်းရှိတယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီ NSX မသုံးဘဲနဲ့ရိုးရိုးဒီ traditional ဒီ physical switch ဒီ physical router ဒီ physical firewall တွေနဲ့သုံးနေတဲ့လူတွေအဓိက NSX ဆိုတာကျွန်တော်ဘယ်လို concept နဲ့ကျွန်တော်စဉ်းစားလို့ရလဲဆိုဥပမာကျွန်တော်ဒီ virtualization ပေါ့ virtualization ဆိုရင်အဓိကဘာလို့ပြောရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ physical အရင်တော့ရှိရဒီ bare metal physical server ကျွန်တော်ကဒီ virtual compute virtual storage အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့က convert လုပ်ပြီးတော့ဒီ virtualization အနေနဲ့သုံးကြတယ် NSX ဆိုတာကြတော့လေဒီ concept ကဒီထိုနည်းလောက်အောင်ပဲပေါ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီလက်ရှိသုံးနေတဲ့ဒီ routing တွေပြောရရင်ကျွန်တော်တို့လုပ်နေတဲ့ switching တွေကိုကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ဒီ software တစ်ပိုင်းအနေနဲ့ပြောင်းပြီးတော့ဒီ network virtualization နဲ့ပြောင်းပြီးတော့ဒီ virtual machine တွေအတွက်အဓိကထားပြီးတော့သုံးပေးတာပေါ့အဓိကပြောရရင်သူ့မှာအဓိကအားသာချက်တွေကတော့ဒီအဓိကဒီ agility ဖြစ်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီခုနလိုအဓိကအားသာချက်ဒီ zero trust security model တွေပါမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ scalability ရလဲဟိုလောက်ရတာလဲပို့ပြီးတော့ effective ဖြစ်တယ်အဓိကပြီးတော့ operation နဲ့ဒီ changes တခုခုလုပ်လို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ကအများကြီးဒီ impact ဟို physical လိုမျိုးဒီ business impact တခုဟိုအရင်ကြီးဟိုကြာဒီ plan လုပ်နေကြမလို့ပဲねကျွန်တော်တို့ကဒီ NSX နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မြန်ဆန်နဲ့ဒီ operation နဲ့လုပ်လို့ရတယ်ကင်မရာအဆင်ပြေသွားပြီပေါ့ background တက်ဒီကပိုအဆင်ပြေတယ် Okay အဲ့ဒါကျွန်တော်စလိုက် Okay အဓိက NSX ဒီ data center ရဲ့ဒီ use case ကတော့ကျွန်တော်တို့အဓိက၄မျိုးဒါအဓိက NSX သုံးရခြင်းအကြောင်းအဓိက security ခုနအဓိကအများနဲ့ဒီ NSX ကျွန်တော်တို့ဆိုရှင် T ပဲဖြစ် zero trust model ပေါ့ပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အခုဒီ NSX-T ကကြတော့ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ဒီ NSX-V ထက်ကို multi cloud networking ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ on premise data center မဟုတ်အပြင်ကိုကျွန်တော်တို့ကဘာသုံးလို့ရလဲဆိုဒီ AWS တို့ဒီ Azure တို့နဲ့ဒီ public cloud တွေနဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ single user interface မှာပဲကျွန်တော်တို့က manage လုပ်လို့ရတယ်ဒီ deployment ဒီ routing တွေ logical switching တွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ NSX-T manager နေပဲကျွန်တော်တို့ကဒီ manage လုပ်လို့ရတယ်ပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော် automation ကကျွန်တော်တို့ဒီ NSX-T ကိုကြာတော့ကျွန်တော် API ဖြစ်တဲ့ဒီ Terraform တို့ဒီ Ansible တို့နဲ့ကျွန်တော် automation လုပ်ရပြီးတော့ရှင်နောက်ပိုင်းနောက် support ထပ်လုပ်လာကြတော့ဒီ cloud native Kubernetes တို့ဒီ container ဒီ network platform တွေကိုဒီ NSX-T မှာကြတော့အဓိကထားပြီးတော့ဒီ base လောက်တာကြတာပေါ့ VMware NSX-V ဘာကြောင့်မသုံးလဲဆိုတော့အဓိကကတော့ဒီ cloud native တွေဖြစ်လာတာရယ်ပြီးတော့ဒီ feature ရယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော် multi cloud ရဲ့အကြောင်းဒီ NSX-T ကိုနောက်ပိုင်းကြတော့ VMware ဒီပို့ပြီးတော့ဟို greenfield deployment ဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ဒီ NSX-T ကိုသုံးဖို့ပို့ပြီးတော့ suggestion လုပ်လာဒါကတော့ဒီ NSX-T ရဲ့ဒီဒါ NSX ဒီမှာကျတော့ NSX-T လို့မဟုတ်ဘူးပုံမှန်ဒီ NSX data center ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့။ဘာကြောင့် NSX data center ဖြစ်သွားလဲကျွန်တော်ဒီကောင်ဒီပုံမှန် tradition ပုံမှန် previous ဒီ NSX-V လိုမျိုး
ဒီ vCenter ပေါ်မှာ depend မလုပ်တော့ဘဲနဲ့သူ့ဟာကိုတီးတန်းဒီ standalone အနေနဲ့ NSX-T ကိုသုံးလို့ရတာပေါ့ဒီကဒါဆို platform မှာဆိုကျွန်တော်တို့ကဒီဘာလို့ရဒီ HTML UI ဖြစ်သွားပြီပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် distributed firewall service အနေနဲ့ gateway firewall တွေပါမယ်ပြီးရင်ဒီ IP address management တွေ DHCP တွေပြီးရင် VPN NAT ဒီ load balancing တွေပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ third party ဖြစ်တဲ့ဒီ Paloalto တို့ checkpoint တို့ပြီးတော့ရှင် Run Micro တို့နဲ့ integrate လုပ်ပြီးတော့ဒီ network introspection endpoint တွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ service တွေသုံးလို့ရပါဒီကပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော် NSX-T မှာနောက်တစ်ခုကကြောက်ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ဒီ vSphere လို့မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ဒီ ESX တိုင်းပဲ support လုပ်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ KVM ပြီးတော့ရှင်ဒီ OpenStack ဒီ multi hypervisor ကိုကျွန်တော်တို့အခု NSX-T မှာကြောက် support ပို့လုပ်လာတယ်ပြီးတော့ရှင်ဒီ overlay ကတော့ကျွန်တော်တို့ overlay technology ကပြောင်းသွားတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော် detail ကျွန်တော်ထပ်ရှင်းပြပြပါပြီးတော့ရှင်ဒါပုံမှန်ကျွန်တော်တို့တချို့ bare metal တွေရှိနေသေးတယ် virtualization သုံးလို့မရတဲ့ service တွေဟာမျိုး server တွေဟာမျိုးကျွန်တော်တို့ကဒီ NSX-T နဲ့ထားပါတော့ database လိုဟာမျိုးကဒီ virtualization မသုံးဘဲနဲ့ဒီ bare metal တွေနဲ့သုံးပြီးကျွန်တော်တို့ဒီ virtualize ကိုသုံးလို့မရတဲ့ဟာမျိုးကျွန်တော်တို့ NSX-T နဲ့ VM2 bare metal ကိုကျွန်တော်က region အနေနဲ့သုံးလို့ရတဲ့ဟာမျိုးရှိတယ်ပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်ဒါနောက်ထပ် NSX ရဲ့ data center ရဲ့အားသာကြနောက်တစ်ခုက distributed ပေါ့ distributed routing feature ပြီးတော့ရှင် distributed firewall ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ BGP support လုပ်တယ်ဒီကအဲ့ဒါပြီးတော့ကျွန်တော်ခုနကပြောတာ automation solution နဲ့ကျွန်တော်ဒီ API support လုပ်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ဒီ security group တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ကဒီပုံမှန် traditional လိုဟာမျိုးကျွန်တော်ဘယ်လိုပြောဒီ firewall ဒီ traditional firewall မှာဆိုကျွန်တော်ဒီ firewall root တစ်ခုရေးမယ်ကျွန်တော် manual remove VM လုပ်ပြီးတိုင်းလုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော် manual root ရဲ့ဒီ software defined firewall root တွေကြာကျွန်တော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ VM create လုပ်တိုင်းခုကကို meter data ပုံစံမျိုး tag အနေနဲ့ဒီ tower protection ဆို protection tag လေး tag လုပ်ပေးလိုက်တာနဲ့ကျွန်တော်ကဒီ firewall root နဲ့ match ပြပြီးတော့ဒီ root က apply လုပ်ပြီးတာဒါအဲ့လိုမျိုးတွေ automation တွေဖြစ်သွားတယ် version operational ကြတော့ကျွန်တော်တို့နေတဲ့ဒီ single HTML UI dashboard ဖြစ်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ role based access ဒီ user role based ဒီ policy management တွေလုပ်လို့ရမယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော် VR နေဒီကို upgrade လုပ်မှဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မှာဒီ VMware မှာပါရှိရဆိုတော့ထုတ် upgrade coordinator ဆိုတဲ့ဟာမျိုးရှိတယ်အဲ့ကောင်နဲ့သုံးလို့ရတယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ဒီ VRLite log inside အဲ့ကောင်ကကျွန်တော်ဒီ NSX အပြင်ဒီတခြားဒီ VMware ကျွန်တော် product တွေပေါ့ဒီ VMware product တွေနဲ့ product တွေရဲ့ဒီ trigger ပေါ့ဒီ issue တွေတက်တဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော် log inside နဲ့ဒီ log inside ကိုပို့ပြီး log inside နဲ့မှာတစ်ဆင့်ကျွန်တော် web hook နဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဒီ slash လို့ပါတော့ကျွန်တော်ပို့လို့ရတယ်အဲ့ဒါလုပ်လို့ရတယ်ပြောလို့ရှိရင်သူ့မှာနောက်တစ်ခုပါဒီ troubleshooting လုပ်ဖို့တဲ့ layer 2 troubleshooting ပဲဖြစ်ဖြစ် layer 3 ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကဒီ twist flow တို့ဒီ troubleshooting tools တွေပါတခါတည်းပါလာပြီဒါโอเคကျွန်တော်ဒီအဓိကပြောတော့ဒီ NSX data center ရဲ့ဒီ ecosystem ကကျွန်တော်ဗာလဲဆိုတော့ဒီခုနလိုကျွန်တော်ဒီ VMware နဲ့ဒီ depend vSphere vCenter နဲ့ depend မလုပ်တော့ဘဲနဲ့ဒီ standalone အနေနဲ့ဖြစ်လာတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ခုနကဒီ introduction IDS IPS လို့ခါတို့သုံးဖို့တဲ့ကျွန်တော်တို့က third party ဒီ external security vendor နဲ့ကျွန်တော်တို့ချိန်ပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ထားပါခုနလို Trump micro ဟာမျိုးဒီ virus antivirus လိုမျိုးဟာမျိုးကျွန်တော်တို့က VM လုံးချင်းစီကို agent line ထည့်ပဲ agentless အနေနဲ့ဒီ NSX-T နဲ့ကို integrate လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကVMware NSX မှာမရတဲ့ဒီ firewall security feature တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီခုနလို Paloalto တို့ဘာလို့လဲဒီ integrate လုပ်ပြီးတော့ဒီ VM တွေပေါ်မှာဒီသုံးလို့ရတယ်โอเคဒါကတော့ကျွန်တော်ဒီ product လေးပေါ့ဘာကွာလဲပေါ့ NSX ဒီ vSphere နဲ့ဒီနောက်ပိုင်း NSX-T နဲ့ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ပဲဒီ VMware ကစားပါတော့ကျွန်တော်ဒီဆက်ချင်းကိုယ့်ရဲ့ environment မှာသုံးပါပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ customer အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ greenfield deployment ဒီအစားအနေပြီးတော့စပြီးတော့ဒီ SDDC ဘေးလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် VMware ဘာ suggest လုပ်လဲဆိုတော့ဒီ NSX-T ကိုစသုံးဖို့ suggest လုပ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ NSX-V မှာပါတဲ့ဒီ product support တို့ဒီ feature support တွေကထပ်ပြီးတော့ develop လုပ်မှာမဟုတ်တော့ဘူးပြီးတော့ဒီ2022ဖြစ်ဖြစ်21လောက်မှာတို့ဒီအောင် general အဲ့လို support ဖြစ်တော့မှာပေါ့အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ကဒီ NSX data ဒီ data center တို့က introduce လုပ်တာ feature လည်းပြီးတော့ develop လုပ်ထားတာအများကြီးရှိတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် NSX data center ပေါ် vSphere ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကပုံမှန်ကျွန်တော် vSphere ဒီ vCenter ရှိမှသုံးလို့ရမှာ NSX T data center ကြောင့်ကျွန်တော်ကဒီ vCenter မှာ vSphere မှာမဟုတ်ဘူးတခြား
KVM hypervisor ပဲဖြစ်ဖြစ်ခြားဒီ hypervisor ဒီ open stack တို့ပဲပါလို့ဖြစ်ကျွန်တော်ကဒီကောင်လေးနဲ့တွဲသုံးလို့ရတယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ခုနကျွန်တော်တို့ဒီ use case ကကြတော့ခုနောက်ပိုင်းကဒီ cloud native တွေပေါ်လာတယ်ပြီးတော့ဒီ cloud ဒီ public cloud တွေနဲ့ hybrid သုံးလာကြတဲ့အခါမျိုးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က NSX for vSphere ကကြတော့ကျွန်တော်က limit တွေဖြစ်သွားပြီ NSX-T ကကြတော့သူကဒီခုလက်ရှိဟိုrun ဖြစ်နေတဲ့ဒီ hybrid cloud လိုဟာမျိုးမှာဒီ NSX-T ကပို့ပြီးတော့ပို့ပြီးအသုံးဝင်လာပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ NSX data center ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ပြီးတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တို့ကဒီ virtual machine level လောက်ပဲဒီlayer 2ဒီ switching ရယ် layer 3 သွားတင်ရယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ firewall ဒီ security ကိုပဲဒီ VM level ကိုကျွန်တော် protect လုပ်တယ် NSX-T မှာကျတော့ off လုပ်တိုက်ဖြစ်သွားဆိုလိုတာကကျွန်တော်အဲ့ပါတော့ဒီ bandwidth နဲ့ဒီ ဒီ software တစ်ပိုင်းဒီ data center တွေကဒီ VM နဲ့ဟိုကြားတဲ့ကိုလေကျွန်တော်တို့ကဒီ NSX-T data center feature ကို bandwidth တိုင်းမှာလည်းသုံးလို့ရတယ်လို့ကျွန်တော်ဒီ container base ဖြစ်တဲ့ဒီ Kubernetes တို့ပါ container plugin အနေနဲ့လည်းကျွန်တော်ကဒီ NSX-T ရဲ့ဒီ network feature တွေကိုကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ခုနပြောသလိုဒီ public cloud လိုနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ကချိန်လို့ရတယ်ပြီးတော့ရှင်ဒီ new feature တွေကခုနကကျွန်တော်ပြော NSX-T မှာကထပ်ပြီး develop လုပ်တော့မယ်နဲ့ဒီ NSX-T မှာပဲT မှာပဲဒီ new feature တွေကဒီ VMware develop လုပ်တော့ပေါ့wait session okay ဒါ2ဖြစ်ရမှာ1ဖြစ်နေတယ် okay so ဒါ NSX-T ခုနကကျွန်တော် NSX ဆိုတာဘာလဲပေါ့ပြီးတော့ရှင်ဒီ NSX product ရဲ့ဒီ briefing လေးပေါ့ဘာကြောင့် NSX-T အဲ့ဒါဘာကြောင့်ဖြစ်လာတယ်ပြီးတော့ NSX-T ဘာကြောင့်မသုံးရတာကျွန်တော်ပထမ session မှာရှင်းပြပဲခုဒါကြောင့်နည်း technical နည်း component အကြောင်းလေးပေါ့ဒီ NSX-T မှာပါတဲ့ component တွေဘယ်ဟာကဘယ်လို functionality အလုပ်လုပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ချက်ရှင်းပြပေးပါโอเคကျွန်တော်ဒီပုံမှန်ပေါ့ဒီ NSX-V ပဲဖြစ်ဖြစ် T ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့မှာဒီ plane 3ခုရှိရယ်အဲ့ဒါဗါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာတွေ့နေတဲ့အတိုင်းဒီမှာ management plane ရှိရယ် control plane ရှိရယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော် data plane ရှိရယ်ဒီမှာတခုသတိထားမိသလားမသိဘူးကျွန်တော်တို့အရင်တော့ NSX-V ဆိုလို့ရှိရင် management plane ကတတ် control plane ကတတ် data plane ကတတ်ဒီဟာ3ခုရှိရယ်ဒါပေမဲ့ဒီ NSX-T မှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့သူရဲ့ဟောတယ်ဒီ NSX manager နဲ့ဒီ NSX control plane ပေါ့ဒီ control cluster ပေါ့အရင်တော့ controller 3လုံးပေါ့ controller 3လုံးကသူကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ abandon လုပ်လိုက်တယ် abandon လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ NSX-T ကိုစသုံးမယ်ဆိုပြီးကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ပုံမှန်တိုင်း OVA download လုပ်ပြီးတော့ဒီ VMware ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ KVM ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့က apply လုပ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဟို controller တီးတက်နေထပ်ပြီးပေါ်လာတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ management နဲ့ control plane နဲ့ပေါင်း abandon လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ scalability ရယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် high level တွေတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ management cluster အနေနဲ့ management cluster plus ဒီ control cluster ဆိုပြီးကျွန်တော်3လုံးလုပ်ပြီးတော့ load balancer အနေနဲ့ကျွန်တော်က plus သုံးပြီးတော့ကျွန်တော်ကဒီ management လုပ်တယ်ပေါ့ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒါပြီးတော့လို့ရှိရင်ဒါပြီးတော့ကျွန်တော် data plane ပေါ့ data plane မှာဆိုရင်ကျွန်တော်ခုနကပြော data plane ကဘာလဲဆိုတော့ဒီ data ဒီ virtual machine တွေရဲ့ဒီ data traffic တွေကိုဒီ area လုပ်ပေးဖို့ဒီ ESXi host တွေပါမယ်ပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်က non vSphere hypervisor ဖြစ်တဲ့ဒီ KVM ပါမယ်ပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်ခုနဒီ vMetal ဆိုလို့ရှိရင် vMetal ဒီ vMetal တဲ့သုံးပါဆိုကျွန်တော် vMetal data plane ဒီ data plane မှာပဲဒီ vMetal တွေပါမယ်ပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်ဒီ public cloud solution နဲ့ကျွန်တော်ကဘာလုပ်ရလဲဆိုတော့ဒီတခြားကိုယ့်ရဲ့ Amazon ဆိုလို့ရှိရင် VPC ပေါ့ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ Microsoft ဒီ သူ့ရဲ့ virtual network နဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီ NSX-T manager နေပဲကျွန်တော်တို့ကဒီ manage လုပ်လို့ရအဲ့ရတော့ကကြောင့်ကျွန်တော်ကဒီ NSX-T မှာကdetail session သူကအခုကျွန်တော်ပြောမှမိုးကိုကြတော့ကျွန်တော်ဗာဒီ on premise ပေါ့ on premise data center မှာဒီ virtual machine တွေပဲကျွန်တော်အရင်ဆက်ပြောပြမယ်ဘာလို့ဆိုတော့သူဒီ container solution နဲ့ container တော့ကသူကတီးတက်ဒီ detail ဟို session ရှိတယ်ကျွန်တော်အခုကကျွန်တော်အချိန်တိတ်မလောက်မှာဆိုလို့ကျွန်တော်အရင်ဆုံးဒီ on premise VM ရဲ့ပြီး vMetal နဲ့သုံးတဲ့ဟာလို့ကျွန်တော်တစ်ချက်ရှင်းပြပေးမယ်ပြီး cloud service manager ပေါ့ cloud service manager ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်သူကဒီကျွန်တော်public cloud ပေါ့ဒီ AWS တို့ဒီ Azure တို့နဲ့ကျွန်တော်ဘယ်လို integrate လုပ်ပြီးတော့ဘယ်လိုသုံးလို့ရတယ်ဒါတော့ကိုဒီ cloud service console ကနေကျွန်တော်တို့ဒီ NSX-T ရဲ့ဒီ cloud service console ကနေကျွန်တော်ဒီ public cloud ရဲ့ဒီ layer 2 layer 3ဒီ VMware တို့ဘယ်လို manage လုပ်ရဆိုတော့သူကတက်ဟိုဟာ detail သူကနည်းနည်းများတယ်ပေါ့အဲကြောင့်ကျွန်တော်အခု session မှာကြာကျွန်တော်ဆက်စချင်းကျွန်တော် on premise ဒါလက်ရှိဟိုဒီမြန်မာပြည်မှာကျတော့ဒီ VMware သုံးတာများတဲ့အတွက်ပြီးတော့အဲ့အတွက်ကျွန်တော်နည်းနည်းဒီအရင်ဆုံးပထမဆုံးအသုံးဝင်မဲ့ဒီလက်တွေ့ဒီမြင်နိုင်မဲ့ဟာမျိုးကျွန်တော်ဒီ NSX-T ပေါ့ဒီ vSphere ပေါ့အဲ့မှာကျွန်တော်ကိုအရင်ရှင်းပြပေးပါမယ်
ကဲတော့ machine နာရှိလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီချက်ချင်းလက်ထောင်ပြီးတော့လည်းမေးလို့ရပါတယ် Okay ကျွန်တော်ခုနပြောဒီ management နဲ့ဒီခုနကျွန်တော်ပြောဒီ NSX-T data center မှာကျတော့ဒီ management နဲ့ control plane က abandon ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကသူ့ကိုကျွန်တော် deploy လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပထမဆုံးအနေနဲ့ဒီ NSX ဒီပထမဆုံးဒီ first advanced deploy လုပ်ပြီးကြမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ cluster ပေးလို့ပေါ့ cluster ဆိုတော့ဒီ NSX-T management control ဒီ central control cluster ပေါ့အဲ့တော့ဒီ NSX manager အဓိကဘာလို့လဲကျွန်တော်တို့ဒီဥပမာကျွန်တော် administrator ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ GUI နဲ့ဒီ REST API ပဲဖြစ်ဖြစ်ပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်ပုံမှန် cloud သုံးနေဆိုလို့ရှင်ထားပါတော့ဒီ cloud provider မျိုးဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်အပေါ်မှာဘာ layer ထပ်ရှိလဲဆိုတော့ဒီ open stack ပဲဖြစ်ဖြစ်တခြားဒီ VMware vCloud Director လို့ဟာမျိုးဒီ cloud management layer ပေါ့ orchestration layer ဟာမျိုးဆိုရှင်လည်းကျွန်တော်ကလာချိတ်ရတာဒီ NSX-T ကိုပဲလာချိတ်ရပြောလို့ရှင်ကျွန်တော်ခုနလိုမျိုးဒီ third party ပေါ့ဒီ IPS IDS ဒီ advanced security feature တွေဟာမျိုးသုံးနေတယ်ဆိုလို့ရှင်လည်းကျွန်တော်ကဒီအကုန်လုံးကဒီ NSX-T ရဲ့ဒီ API ကိုပဲကျွန်တော်တို့ကစကားလာပြောတာပေါ့အဓိက NSX-T API ကျွန်တော်တို့ဒီ customer ရဲ့ထားပါတော့ sorry customer ဒီ administrator ကကိုလိုချင်တဲ့ဒီ desire ဒီ configuration ထားပါ layer 2လိုချင်တဲ့ဒီ layer 2 logical switch လိုချင်တဲ့ပြီးတော့ layer 3 routing လုပ်ချင်တယ်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့က NSX-T ကိုလာပြီးတော့ဒီကိုလိုချင်တဲ့ design configuration ကိုလာ import လုပ်ရတယ်ဒါပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ NSX-T management နဲ့ဒီ control cluster ကနေပြီးတော့ကျွန်တော် data plane ကိုdistribute လုပ်ပြီးအဓိကပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော် firewall ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီ NSX-T ရဲ့ဒီ distributed firewall policy တွေပဲဖြစ်ဖြစ်တခြားဒီ function ဒီကိုသုံးဒီ NSX-T မှာရတဲ့ function တွေအကုန်လုံးကျွန်တော်ဒီမှာပါ NSX-T ကနေပြီးတော့လာပြီးတော့ကျွန်တော်ကိုလိုချင်တဲ့ configuration ကိုလာပြီးတော့ import လာလုပ်ရပြီးကြမှာ NSX-T ရမှာဆင်ဒီ data plane ဖြစ်တဲ့ဒီ ESXi node ဖြစ်ဖြစ် KVM node ဖြစ်ဖြစ် VMUG H node ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်သူကအဲ့ config တွေအကုန်လုံးဒီ ESXi ကဒီကအဲ့ data plane node တွေကိုထည့် distribute လုပ်ပေးတာပေါ့အဓိကOkay ခုနကျွန်တော်ဒါကတော့ data plane ပေါ့ data plane ကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ခုနဒီ administrator ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ဒီထည့်လိုက်တဲ့ကိုလိုချင်တဲ့ configuration ကိုထည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ကဒီ ESXi ဒီ data plane မှာပါဒီဘာလဲဆိုတော့ဒီ ESXi ရဲ့ပြီးရင်ဒီ KVM host ပါမယ်ပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်ခုနဒီ VMUG support လုပ်တယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် VMUG မှာဆို NSX-X ဆိုတာကျွန်တော်ဒီ virtual router ပေါ့ virtual router ကိုကျွန်တော် VMUG အနေနဲ့သုံးချင်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူကဒီ data plane node အနေနဲ့သူကဒီ NSX-T ရဲ့ data plane node ထဲမှာသူကဝင်သွားအဲ့တော့ data plane node ဆိုတာကျွန်တော်ဒီခုနဒီ ESXi host ပါမယ် KVM host ပါမယ်ပြီးရင် VMUG server ဖြစ်မယ်ပြီး NSX-H node ပေါ့သူကဒီအဓိကဒီသူ့အပေါ်မှာရှိတဲ့ VM တွေအချင်းချင်းစကားပြောဖို့သူက data plane traffic ကိုဒီ H ဒီ data plane ဒီ ESX node လို့ဒီ KVM node တွေကအဓိက traffic ကိုတည်ပေးရပေါ့ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ခုနဒီ user ကနေပြီးတော့ဒီ input ထည့်လိုက်တဲ့ဒီ firewall ပဲ policy ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ logical switch ပဲဖြစ်ဖြစ် routing ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးကိုလိုချင်တဲ့ဒီ configuration ကိုကြတော့ဒီအဓိကတကယ်လုပ်တာကြတော့ဒီ data plane မှာconfiguration effect ဖြစ်ပြီးတော့ဒီ data plane မှာပဲလုပ်ရတာပေါ့အဲ့တော့ဆိုလိုတာကကျွန်တော် control plane down နဲ့ management plane down လို့ကျွန်တော်ကကိုယ့်ရဲ့ဒီ service input ဘက်ကဘာမှမရှိဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒီ control plane မရှိလို့ဒီ management plane မရှိလို့ကျွန်တော်ကနောက်ထပ် additional configuration ကို user ဘက်ကနေပဲဆက်ထပ်ပြီးလုပ်လို့မရတာရှိတယ်ဒါပေမဲ့လက်ရှိနေတဲ့ existing configuration ကကျွန်တော် data plane မှာရှိပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကဒီလက်ရှိနေတဲ့ existing service ဒီ layer 2 layer 3ဒီ security ဒီ firewall တွေကိုဒီပြီးတော့ centralized service ဒီ NAD လို့လုပ်ပန်တာတို့ဘာ impact မှမရှိဘူးโอเคကျွန်တော်တို့ထားပါခုနဒီ NSX-T ကိုစပြီးတော့ကျွန်တော်ဟို deploy လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် vSphere မှာတော့ကျွန်တော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ပုံမှန်ကျွန်တော် OVA ရှိမယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကိုက vCenter ထားပါတော့ vSphere မှာသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် vCenter ရှိမယ် vCenter နဲ့ချိန်ပြီးသုံးလို့ရတယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ transport ခုန data plane node ဖြစ်တဲ့ဒီ ESXi တို့ဒီ KVM တို့ဒီပြီးတော့လို့ရှိရင် VMUG တို့ဒီ H node တို့ဟာမျိုးကျွန်တော်တို့ကဒီ data plane မှာသုံးဖို့တော့ကျွန်တော် data plane ဖြစ်အောင်လို့ကျွန်တော်transport node လို့ပေါ့ဒီ transport node ပြအောင်ကျွန်တော် configure လုပ်ပေးရတယ်ပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်ကဒီ virtual switch တွေစောက်ပေးရတယ်ပြီးတော့ရှင်ဒီကျွန်တော်ဒီ NSX-T layer 2 layer 3သွားဖို့တော့ကျွန်တော်ကဒီ ESXi နေ KVM ကိုကျွန်တော်ကဒီ data plane node နေ transport node အနေနဲ့ဖြစ်အောင်ကျွန်တော်ကဒီ configuration တွေနည်းနည်းလုပ်ပေးရအောင် KVM မှာဆိုလို့ရှိရင်ထုံးနည်း၎င်းဒါပေမဲ့ဘာကွာသွားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ deployment လုပ်ရတဲ့ workflow ကတော့ကွာသွားတယ်ဒီ KVM ဘာလို့မှဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီဘယ်လိုပြောမလဲဒီသူ့ရဲ့ဒီတက်တက် image ရှိရဲ့တက်တက် image ကို download ဆွဲပြီးတော့ဒီ CLI ကနေပြီးတော့ install လုပ်ရတယ်ဒါဒီ
ဒီက VMware website ဒီမှာရှိပါတယ်တော့အဓိကပြောမယ့် use case ကကြတော့ဒီအဓိကလက်ရှိသုံးနေတဲ့ဒီ vSphere environment ပေါ့အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အဓိကဒီ vSphere environment တော့ပို့ပြီးတော့ပို့ထားပြီးတော့ပြောပြပြပါမှာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ NSX-T မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အရင်တော့ NSX-B မှာကကြတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီနောက်ပိုင်းဒီ 6.7 ဒီ U2 မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ advancedဒီ full NSX-T ရဲ့ဒီ full feature ပေါ့ဒီ routing switching firewall ပြီးတော့တခြားဒီ RBAC ပေါ့ဒီ role based access လုပ်တဲ့ဒီ user control ထိန်းတာတို့ပါကြတော့ဒီ UI HTML UI မှာ fully support လုပ်လာပြီဒါပေမဲ့ NSX ဒီ vSphere 6.7 U1 လောက်ရဲ့ပြီးတော့ဒီ general version မှာကြတော့ဒီ NSX-V ကfeature အကုန်လုံး fully support မလုပ်ဘူးဒီ HTML ဒီ NSX-T မှာကျတော့သူကစလာရတော့ကျွန်တော်ကဒီနောက်ပိုင်းဒီ 2.5 3.0 ကကြတော့ဘာလာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ HTML နဲ့ပဲလာတယ်ပြီးတော့ရှင်သူ့မှာ UI solution လည်းကျွန်တော်ဘာရှိလဲဆိုတော့ဒီ simplify ဒီ UI တခုရှိတယ်ပြီးတော့ရှင် advanced UI ရှိတယ်ပုံမှန်က VMware ကဘာ recommend လုပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တခုဘာတော့ကိုက logical switch ဒီ layer 2 logical switch ကို VM တွေအတွက်စောက်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီ routing functionality သုံးပါပဲဖြစ်ဖြစ် firewall ဖြစ်ဖြစ်ကိုအရင်ဆုံးဒီ simplify ဒီ simple ဖြစ်တဲ့ဒီ UI မှာအရင်ဆုံးလာလို့အဲ့ UI ရဲ့ configuration ကတော့ advanced UI မှာသူက upgrade ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ advanced UI ကဘာအတွက်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီတခြားဒီတပ်ပါတီဖြစ်တဲ့ဒီ container အတွက်ဖြစ်ဖြစ် open stack ပဲဖြစ်ဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီ cloud management တွေရပါဒီခုနကကျွန်တော်ဒီ cloud driver တခြားဒီ cloud management on app cloud လို့အဲ့လိုဟာမျိုးတွေနဲ့ကျွန်တော် orchestration layer နဲ့ချိန်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့သူက configuration ကိုကြတော့ဒီ advanced UI မှာဒါပြင်ဖို့သူကဒီ recommend လုပ်တာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီ simple ဒီ promote ပြထားတဲ့ဒီ simple UI မှာကြတော့ကျွန်တော်အရင်ဆုံးအနေနဲ့ဒီမှာအရင်ဆုံးfirst priority နေတဲ့ဒီမှာအရင်ဆုံး change ကြီးပေါ့ဒီမှာ change ဒီမှာ create လုပ်ဒီမှာမရတဲ့ function မှာသူကဒီ advanced UI မှာသုံးဖို့သူက suggestion လုပ်တာโอเคကျွန်တော်ဒီခုနကျွန်တော်ပြော data plane မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အဓိကဒီ ESX ဆိုင် data plane မှာဘာလဲဆိုဒီ သူကဒီမှာခေါ်တာ transport node ပေါ့ transport node ဆိုတာကျွန်တော်ဒီ VM တွေရဲ့ဒီ traffic တွေကိုတည်ပေးရဲ့ node တွေပေါ့အဲ့တော့ ESX ဆိုင်ဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးရင် KVM ဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးရင် bare metal server ဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် NSX-H node ပေါ့ NSX-H တော့ bare metal မှာလည်းသုံးလို့ရတယ်ဒီ NSX-T မှာကျတော့ bare metal မှာသုံးလို့ရတယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် VM form factor အနေနဲ့လည်းသုံးလို့ရတယ်အဓိကတော့ဒီသူ့မှာပါလဲဆိုတော့ NVDS ဆိုရဲကျွန်တော်ဒါပုံမှန် VMware သမားဆိုရှင်ကျွန်တော်သိရဒီ ESX မှာပါတဲ့ဒီ virtual network virtual switch ပေါ့သူကဒီမှာနည်းနည်းအပြောင်းလဲရှိတာပါလဲဆိုတော့အရင်တော့ NSX-V မှာကြတော့သူကvCenter ရဲ့ virtual distributed switch ကိုသူက depend လုပ်ပြီးသုံးတာဒီမှာကျတော့သူက standalone vCenter ကိုနဲ့ independent ဖြစ်သွားတဲ့အတွက်သူကဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ဒီသူ့ရဲ့ဒီ NVDS ပေါ့ဒီပုံမှန်ကျွန်တော်ပုံမှန်မြင်ဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ virtual standard switch ပေါ့ top file like virtual standard switch ဒါပေမဲ့ NSX-T ကို support လုပ်တဲ့ဒီ NVDS လိုဟာမျိုးသူကသုံးတယ် KVM မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော် KVM ရဲ့ NVDS ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဘာကွာလဲဆိုတော့ဒီ KVM မှာကျတော့သူက Open V switch format ကိုသုံးတယ် ESX မှာကျတော့ဒီ VMware ရဲ့ဒီ virtual switch standard format ကိုသုံးတယ်အဓိကဒီtransport node တွေကဘာလုပ်ပေးရလဲဆိုတော့ခုနကကျွန်တော်တို့ logical switching ရဲ့ distributed firewall ရဲ့ပြီးရင် centralized routing ပြီးမယ်ပြီးရင် firewall filtering တွေကိုဒီအဓိကတော့ဒီဘယ်လောက်ပဲကျွန်တော်NSX ဒီ management ကနေလုပ်လိုက်တဲ့ဒီ configuration manager ပေါ်တော့ဒီ transport node ကနေပဲ handle လုပ်ပေးရအောင် data plane အတွက်ကျွန်တော် transport node overview ကျွန်တော်ချက်ရှင်းပြပြမယ်transport node ကတော့အဓိကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ခုနပြောဒီ overlay ပေါ့ overlay ဆိုတာဒီ overlay ဆိုတာဒီခုနကတော့ကျွန်တော်ဒီ NSX-T ရဲ့ဒီ overlay traffic ပေါ့ overlay traffic ဆိုတာအမှန်တမ်းပြောဒီ physical VLAN တစ်ခု overlay traffic ရှိမယ် VPN tunnel လို့ပေါ့ဒီ ESX ဆိုင် node တစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးကြားထဲမှာသူက tunnel create လုပ်ထားတယ်အဲ့ tunnel ပေါ်မှာကနေပြီးကျွန်တော်က VM traffic တွေသွားမယ်ကျွန်တော် layer 2သွားမယ် layer 3သွားမယ်ပြီးတော့ဒီ centralized ဒီ NAT service တွေ load balancer service တွေသွားမယ်ဆိုပြီးသူကဒီ overlay ပေါ်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်ကထည့်ပြီးအဲ့တော့ကို transport node ကအဓိကဒီ overlay တန်နေရှိရပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ physical outside ကိုသွားမယ်ဆိုကျွန်တော်က physical outside တွေဒီ transport node မှာပါရှိမယ်ဆိုတော့ဒီ VLAN transport network ရှိမယ်အဲ့ VLAN transport node ကနေကျတော့ VM traffic ကဒီ transport node ရဲ့ physical uplink ကနေပဲထွက်မှာပေါ့ပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော် bare metal ပါမယ်
ဘယ်မဲ့တဲ့ဆိုရှင်ဒီကျွန်တော်ဒီမနေ့ကပတ်တော့ဟိုဒီနောက်ပိုင်း 3.0 နောက်ပိုင်းလာပြီသူက Windows server ပါ support လုပ်လာတယ်အခုတော့ဒါကတော့ကျွန်တော်ဒါ specific version မဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော် overall ပေါ့ပြောရတယ်အခုဒီမှာသူကပါ Windows support လုပ်တယ်ပြီးရင်ဒီ Red Hat ဒီ SunOS Ubuntu ကို support လုပ်တာပေါ့ဒီ NSX-T functionality သုံးဖို့ပြီးရင်ကျွန်တော် NSX-S ဆိုတာရှိမယ် H ကကျွန်တော်ဒီ centralized service တွေသုံးဖို့အတွက် H node ပေါ့ centralized service ကျွန်တော်ဒီ distributed functionality မရတဲ့ဟာမျိုးဒီ physical node နဲ့ချိန်မှာတို့ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော် physical ထွက်ဖို့ NAT တို့ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ load balancer တို့အဲ့လို centralized service တွေကြတော့ကျွန်တော် NSX-H node ကိုသုံးရတယ်transport node မှာကျွန်တော်ခုနကျွန်တော်ပြော transport node ဖြစ်တဲ့ဒီ ESXi မှာဆိုကျွန်တော်ပါမယ်ဆိုတော့ဒီ NVDS therefore NSX-T ရဲ့ vSwitch ပါမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီ management plane agent ဆိုတာကျွန်တော်ခုနကျွန်တော်သူ့ရဲ့အပေါ်မှာပါရှိရဆိုဒီ management plane နဲ့ control plane နဲ့ abandon လုပ်ထားတဲ့ဒီ NSX-T manager ရှိမယ် control cluster ရှိမယ်သူနဲ့ communicate လုပ်ဖို့အတွက် management plane agent ရှိတယ်ဘာအတွက်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာရှိတဲ့ VM inventory တွေပေါ်လာတော့ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်စောက်လိုက်တဲ့ virtual ဒီ VLAN port group တွေပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုဟာမျိုး inventory ကိုရဖို့ကြတော့ NSX-T ကနေကျွန်တော် management နိုင်ဖို့ကြတော့သူက management plane agent နဲ့ပြောတယ်အဲ့ management plane ကကျွန်တော်တို့ဒီ ESXi ဒီ transport node မှာရှိတယ် KVM မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းညာခုနကပြောသူက open vSwitch ကိုပြောတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် local control plane ရှိရယ် management plane agent ရှိရယ်ဒါပြီးသွားလို့ရှိရင်သူ့မှာ additional နဲ့ပါပါဆို NSX agent ရှိရယ်အဲ့ NSX agent ကျွန်တော်နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တစ်ချက်ပြောပြပေးမယ်သူကအဲ့ဘာအတွက်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအဓိကတော့ဒီ VMware hypervisor မဟုတ်တဲ့ဟာမျိုးတော့ကိုကြတော့သူကဒီ NSX agent ထည့်ပေးရအဲ့တော့မှသူကဒီကျွန်တော်တို့ဒီ firewall တွေဘာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ NSX agent တွေကတစ်စင်သူက open vSwitch ရောင်း format ကိုပြန်ချိန်ပြီးတော့သူကဒီ VM တွေအတွက်ကိုသူကsupport ပေးရအောင်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ open vSwitch ကကြတော့ KVM အတွက်သုံးပြီးတော့ဒီ NSX-T vSwitch ကကြတော့ဒီ ESXi အတွက်သုံးတာပေါ့ဒီက Okay ကျွန်တော် layer 2နဲ့ layer 3 session တွေပြောပြမယ်ခုနကကျွန်တော်ပြောခဲ့တာကြောင့်ဒါ component overview ပြီးသွားလို့ရှိရင် component မှာဘာတွေပါလဲဆိုတာရယ်ပြီး component တစ်ခုနဲ့တစ်ခုဒီ management နဲ့ data plane control plane ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာကျွန်တော်ပြောပြပေးရအခုကျွန်တော် layer 2 layer 3ကြောင့်ကျွန်တော်ပြောပြပေးပါမယ်Okay ကျွန်တော် layer 2မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ layer 2ကြောင့်ပြောရင်ကျွန်တော် transport zone ဆိုတာကျွန်တော်တစ်ချက်ရှင်းပြမယ် transport zone ကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီထားပါတော့ကျွန်တော်ခုနလိုကျွန်တော်တို့မှာဒီ overlay ဒီ tunnel ရှိရယ် tunnel ဆိုတာဒီခုနဒီ NSX traffic တွေသွားဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော် tunnel ရှိအဲ့ tunnel ကထားပါ layer 2ဒီထားပါတော့ VMA နဲ့ VMB နဲ့စကားပြောမယ်ထားပါတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ FVN နဲ့ WebVN နဲ့စကားပြောမယ်ဆိုကျွန်တော်သူ့ရဲ့အောက်မှာပါရှိရဆိုတော့ဒီ ESXi host ဖြစ်ဖြစ် KVM host ဖြစ်ဖြစ်ရှိအဲ့ hostသူကထားပါဒီ MAC ကိုတီးဖို့ကြတော့သူကသူ့မှာ broadcast ရှိတယ်အဲ့ broadcast ကိုတွင်းဖို့တော့ဘယ် node တွေအထိလုံး broadcast တွင်းပါအဓိက broadcast ဘယ်လောက်ထိဟိုဟာလုံးပါလဲပေါ့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကဒီ transport zone နဲ့သတ်မှတ်တယ် transport zone မှာထားပါတော့ဒီ KVM node ပိုင်းပါနေလဲဒီ H node ပိုင်းပါနေတယ်အဲ့ပေါ်မှာရှိတဲ့ VM တွေအတွက်စကားပြောတော့ပေါ့ဒီကဒီ transport zone ကိုသုံးတယ် transport zone မှာကျွန်တော်ကပါရှိရဲဆိုခုနက transport zone တိုင်းမှာ overlay ကတော့ကျွန်တော်ခုနပြောဒီ NSX traffic တွေဖြစ်တဲ့ဒီ layer 2 layer 3ဒီသွားဖို့တက်ကိုသူက overlay traffic transport zone သုံးတယ် VLAN transport zone ကိုကြာတော့ကျွန်တော်ကဒီပုံမှန်ထားပါတော့ FVM ပဲဖြစ်ဖြစ် WebVM ပဲဖြစ်ဖြစ်အပြင်ကိုထွက်ဖို့ကြတော့ဒီ VM overlay transport zone နဲ့သူကချိန်ပြီးတော့အပြင်က physical VLAN ကိုသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်ကအပြင်ကို outside နေတယ်အဲ့ဒါကို VLAN overlay transport zone အနေနဲ့သုံးတယ် sorry VLAN transport zone သုံးတယ်ဟို NSX ကရော NSX-T ရဲ့ဒီ overlay Okay ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ကျွန်တော်က transport zone ကကြတော့ဒီခုနဒီ VM တွေပြောဖို့တော့ဘယ်ဟောကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် overlay transport zone ဆိုရယ် production ဆို production cluster လို့လည်းသတ်မှတ်လို့ရတယ်ဒီ production transport zone နဲ့သတ်မှတ်ရအဲ့ production transport zone မှာခုန transport node ဖြစ်တဲ့ ESXi ဖြစ်နိုင်တယ် KVM ဖြစ်နိုင်တယ် VMAT ဖြစ်နိုင်တယ် NSX-H node ဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဒီကောင်တွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ transport zone production transport zone နဲ့တစ်ခုတည်းမှာထည့်ထားရတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကတစ်ခုခု VM တွေရဲ့စကားပြောမှဆိုရင်ဒီ within ဒီ transport zone production မှာရှိတဲ့ VM အချင်းချင်းပဲပြောလို့ရဒီဘက် transport node 1ကိုပြောလို့ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ဒီကောင်ဒီကျွန်တော်ဒီ segment ဒီ production transport zone နဲ့မချိတ်ထားတဲ့အတွက်သူ့ကိုကျွန်တော်စကားပြောလို့မယ်အဲ့အတွက်ကိုကျွန်တော်က
တီးတန့်ဖြစ်သွားပါအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ကဒါပါတော့တီးတန့်ထားခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုတောင်းလို့ရတယ်တီးတန့်မထားခြင်းဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော် transpose node ကိုကျွန်တော်ဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ဒီ overlay ဒီ protection transpose zone နဲ့ join ပြီးတော့ကျွန်တော်ကပေါင်းပြီးတော့သုံးလို့ရအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီခုနက transpose zone ကဒီ VLAN transpose zone ရှိမယ်ခုန VHLAN VHLAN ဖြစ်တယ်ဒီ standard endpoint overlay transpose zone ရှိမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီ transpose zone တွေက NV ESX ဆိုင်နဲ့ဖြစ်ဖြစ် KVM မှာပါတဲ့ open vSwitch ပဲဖြစ်ဖြစ် NVD ဒီ virtual switch တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့က connect လုပ်ပြီးတော့သူက transpose zone လုပ်တယ်ပြောရရင်ကျွန်တော်တို့ transpose zone ဒီ maybe ကျွန်တော် VLAN overlay transpose zone ဒီတစ်ခုတည်းရှိမယ်ဒါမှမဟုတ်နှစ်ခုဖြစ်ရင်လည်းဖြစ်မယ် VLAN transpose zone ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့လိုထုံးနည်း၎င်းမယ်အဲ့တော့ဒီဘက်အပြင်ထပ်ဖို့တော့ကကျွန်တော် VLAN ID 101က transpose zone တစ်ခုဖြစ်မယ် VLAN ID 102က transpose zone တစ်ခုဖြစ်မှာပေါ့အဲကျွန်တော်ဒီ layer 2ဒီ layer 3ဒီ NSX VHLAN ရဲ့ဒီအလုပ်လုပ်ဖို့ဒါအဓိကဘယ်မှာမူတည်လဲဆိုဒီ transpose zone မှာမူတည်တယ်အဲ့တော့ transpose zone နဲ့ zone တစ်ခုတည်းမှာဖြစ်နေလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ virtual layer 2 layer 3ကဒီသုံးလို့ရတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ထားပါတော့ဒီ transpose node 1က maybe အနာဂတ် data center မှာဖြစ်မယ်ဒီ transpose node 2 and 3 4ကကြတော့ဒီ data center 1 primary data center တို့မှာဖြစ်မယ်ပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော် transpose zone ကိုဒီလို spam လောက်ထားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကဒီ VM ကဒီမှာရှိတဲ့ VM ကဒီဘက်က VM နဲ့စကားပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဘက် data center နဲ့ဒီဘက် data center ကြားထဲမှာ transpose ဒီ data transfer ဖြစ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဘာလုပ်ပြရလဲဆိုတော့ခုနဒီ standard endpoint ဒီ overlay သွားဖို့အတွက်ကိုသူက layer 3 routing တော့လိုပါဘူးဒါမှမဟုတ် layer 2လုပ်ပြရတာโอเคကျွန်တော်ခုနကNVDS ပေါ့ NVDS ဆိုတာကျွန်တော်ဒီ ESX ဆိုင်ကျွန်တော်ဟို VMware vSphere အမြင်အောင်ပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က ESX ဆိုင်နှုံးမှာ default ESX ဆိုင် installation လုပ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ပါလာတဲ့ virtual standard switch အဲ့လိုမျိုးပေါ့ virtual distributed switch ကကြောင့်ကျွန်တော်ဒီ vCenter ရှိမှ create လုပ်လို့ရတဲ့ဟာမျိုးဒီ NSX-T မှာကျတော့ကျွန်တော်ကဒီ NVDS ပေါ့ NVDS ဒီ switch default ပါလာတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ NSX-T က vCenter ကိုvCenter မရှိဘဲနဲ့ဒီ NSX-T data center ကိုကျွန်တော်တို့ကပေးလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့အဓိကဒီ NVDS host switch ပေါ့ဒီမှာပြီးတော့ရှင် KVM မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းခုနဒီ KVM မှာသုံးတဲ့ open vSwitch format သုံးတာပေါ့ပြောရင်ကျွန်တော်ခုန VDS VMware virtual distributed switch ကကြတော့ဒီ vCenter ရှိမှ manage လုပ်လို့ရတာ NVDS ကကြတော့အဲ့လိုမျိုးတော့ဒီ NSX-T management cluster ရှိရတယ်ဒီ NVDS ကိုကျွန်တော်က manage လုပ်လို့ရပါတယ်โอเค overlay ပေါ့ကျွန်တော် overlay ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ခုနပြော NSX မှာဆိုလို့ရှိရင်သူကအများနဲ့ဒီ NSX မှာဒီက overlay ပေါ့အဓိကဆိုတော့ဒီ NSX V မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဘာသုံးလဲဆိုတော့ကျွန်တော် VHLAN virtual extension ပေါ့ဒီ VHLAN ဆိုတဲ့ဟာမျိုးကိုသုံးလဲ VMware ရဲ့ဒါ VHLAN ကိုသုံးတာပေါ့ဒီ NSX-T မှာကျတော့သူကဘာကိုသုံးလဲဆိုတော့ဒီ overlay ကို Geneve ဆိုတဲ့ဒီ encapsulation method ကိုသုံးတယ် Geneve ကကြတော့သူကဟိုဒီ VMware ဒီ vSphere vCenter အတွက်မဟုတ်တော့သူက Geneve ဖြစ်တဲ့အတွက်သူက KVM လည်းသုံးလို့သူက standard ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ encapsulation ဒီ framework ရှိရပါအဲ့ framework ကို follow လုပ်ပြီးတော့ဒီဘေးလောက်ထားရတဲ့ဒီ Gemini ဆိုတဲ့ encapsulation ကျွန်တော်ခုနပြောတော့အဲ့ကြောင့်မို့သူက bare metal လည်း support လုပ်တယ်ဒီပြောရလို့ရှိရင်ခုန KVM hypervisor တို့ပါလည်းသူက support လုပ်တာဒီကသွားတဲ့ဒီ traffic flow ကကြတော့တူတူပဲဒီ VHLAN နဲ့တူတူပဲဒီမှာကျတော့သူအခေါ်ပြောင်းသွား VHLAN လို့မခေါ် VTAP အရင်တော့ကျတော့ VTAP လို့ခေါ်တာပေါ့ဒီမှာကျတော့ standard endpoint ရိုးရိုးပဲ virtual ဆိုပြီးဖြုတ်လိုက်တယ်ဆိုတော့ standard endpoint ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင် VM တစ်လုံးနဲ့ဒီထားပါတော့စကားပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီ transport node ESX ဆိုင်မှာဖြစ်ဖြစ် KVM ဖြစ်ဖြစ်အဲ့ရောက်လို့ရှိရင်သူက encapsulate လုပ်လိုက်တယ်ဒီ package ကိုပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီကိုတည်တယ်အဲ့ဒီအတွက်ဒီ physical layer ရှိရပါဒီမှာ switch ရှိရမှာပေါ့ switch ရှိရဆိုအဲ့ switch ရှိရကြတော့ဒီဂျိုင်းမှာသွား traffic ကဘာမှမတူဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော် encapsulate လုပ်ထားတဲ့အတွက်အဲ့တော့ဒီရောက်လို့ရှိရင် transport node ကဒီ encapsulate ပြန်လုပ်တယ်ပြီးသွားမှဒီ VM ကိုချိတ်ထားတဲ့ NVDS ဟာပါဒီ transport zone မှာပါတဲ့ဒီ VM ကိုသူက package ကိုပြန်ပို့ပြဘာပိုကောင်းသွားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘာပိုသူကဒီမှာဘာပါသွားလဲဆိုတော့ဒီ Geneve ဆိုရဲဒီ encapsulation method ဘာပါလာလဲဆိုတော့ဒီ source ကဒီ virtual network identifier ဥပမာကျွန်တော် VHLAN logical sorry ဒီ standard endpoint logical switch တောက်လိုက်ပြီဆိုတာနဲ့ဒါမှ logical switch maybe A ဖြစ်နိုင်တယ် logical switch A မှာသူ
create လုပ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပါလာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်နောက် slide မှာပါမှာပါဒီ UI တစ်ခုပါလာအဲ့တော့ UI source ရဲ့ UI ပါလာတဲ့အတွက်သူကဒါပဲဂျားထဲမှာကျွန်တော်ဘယ်လောက် node ရှိဘယ် source node ကလာလဲဘယ် source and apply ရဲ့ transport node ကလာလဲဆိုတော့သူကဒီ package ထဲမှာပါလာတယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ဒီ ESX and transport node ဖြစ်ဖြစ် KVM ဖြစ်ဒီ transport node ရဲ့ဒီ overhead VHLAN နဲ့သူက optimization ပိုကောင်းသွားတယ်ဒီ overhead သိမ့်မဖြစ်တော့ဒီ ESX ဆိုင်Okay logical switch ကကြကျွန်တော်ပုံမှန်ခုနကျွန်တော်ပြောမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ tunnel endpoint sorry transport node ရှိမယ်ဒီမှာကျတော့ ESX ဆိုင်ဒီမှာကျတော့ KVM အဲ့မှာကျွန်တော် tunnel endpoint ဖြစ်တယ်ဒါတော့ဒီ 140.151 ရှိမယ်150.15 ဒါ different node ရောဒီမှာ transport node ဆိုတာဒါ physical maybe ဒီ tunnel endpoint လို့ပြောကျွန်တော်တို့ကဒီ physical မှာ VLAN တစ်ခုသတ်မှတ်ထားမယ်ဒါ1 ပဲဖြစ်ဖြစ်တစ်ခုခု similar ပြောလို့ရှိရင်အဲ့နှစ်ခုကိုကျွန်တော် same VLAN သုံးနိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ် different network ပေါ့ပြီးတော့ routing လုပ်ထားမယ်ဒါပေမဲ့သူ့မှာတော့ပုံမှန် MTU ကတော့ဒီ packet additional packet ထပ်ပါလာတဲ့ MTU က minimum 1600 1900လိုတယ်recommended လုပ်တာကျတော့ဒီ 9000ပေါ့โอเคကျွန်တော်အဲ့မှာပြောရှင် vSphere host ရှိမယ် vSphere host မှာပါကျွန်တော်ကခုန transport zone ရှိမယ် transport zone ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကခုန sorry MVDS ရှိမယ် MVDS ပေါ်မှာဒီ transport zone ပေါ့ဒီ layer 2ဘယ်လောက်ထိသွားမှာလဲtransport zone ကနေပြီး boundary သတ်မှတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကဒီသတ်မှတ်တာပေါ့ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒါပေါ့ NSX manager နေပြီးတော့ကျွန်တော်က logical switch create တစ်ခုလုပ်လိုက်တယ် logical ခုနကကျွန်တော်UI သုံးပြီးတော့ NSX-T ကို deploy လုပ်တယ် vSphere cluster မှာပြီး vCenter နဲ့ချိန်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဘာကြောင့်ချိန်ရလဲဆိုတော့ဒါပေါ့ဒီ vCenter ဘက်ကကျတော့ကျွန်တော် VM ကို configuration က vCenter မှာပဲလုပ်လို့ရတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်က vCenter တွေကိုသွားပြီးတော့ဒီ NSX-T ဘက်ကစောက်ထားတဲ့ logical switch ဘယ် node နဲ့ချိန်မှာလဲဆိုတာကိုကြတော့ကျွန်တော် vCenter ဘက်မှာပဲလုပ်လို့ရတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်က vCenter နဲ့ integrate လုပ်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က logical switch ထားပါကျွန်တော်ကဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် web ရှိရယ် app ရှိရယ် DB ရှိရယ်ဒါဒီ different network အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်ကဒီ NSX-T ကနေပြီးတော့ကျွန်တော် NSX-T management API ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်ဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ဒီ config create လုပ်လိုက်တယ် logical switch အဲ့တော့ logical switch လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ logical switch ကြည့်လို့ရှိရင်ဒီမှာအခုဒီမှာမြင်ရတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော် command line နဲ့မြင်အောင်ပြထားတာပေါ့ GUI ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရှင်းရှင်းလေးဒီ NSX-T management နဲ့ဝင်တယ်ပြောလို့ရှိရင်ဒီ logical switch create လုပ်ရတဲ့နေရာမှာ create logical switch ဆိုပြီးတော့ name ပေးရပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒါပဲအဲ့တော့အဲ့ create လုပ်လိုက်တဲ့ web logical switch ဒီ transport zone ကိုကျွန်တော်ကဒီဟာနဲ့ transport zone တိုင်းကို layer 2သွားမှာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် logical switch အများကြီးရှိရယ် web ရှိရယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ဒီမှာ app ရှိရယ် DB ရှိရယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာရှိလဲဆိုတော့ဒီ logical switch ကိုကျွန်တော်ခုနကပြောဒီ tunnel endpoint ကျွန်တော် transport node တွေမှာဘာရှိလဲ tunnel endpoint ရှိရယ် tunnel endpoint မှာ NVDS ရှိရယ် NVDS ပေါ်မှာ transport zone ကျွန်တော်ကလုပ်တာအဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်စောက်လိုက်တဲ့ logical switch ဒီဘယ် transport zoneဘယ် transport node ကnode နဲ့ချိန်ထားရလဲဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါမှကျွန်တော်ကဒီ VM ကဒီ transport node အပေါ်ကနေမှဘယ် node ကိုသွားမလဲအဲ့ကြမှာကျွန်တော်က VM ကဒီ NSX ရဲ့ဒီ control plane ကနေ table ကိုကြည့်ပြီးတော့မှသူက VM ကသွားလို့ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာပါရှိမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဥပမာအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင် get logical switch ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ ဒါ web logical switch web ရဲ့ဒါ vtab ပေါ့ vtab table ကျွန်တော်ပြထားတာအဲ့ဒါဆိုလို့IP က IP လိုရင်းနေအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပါရှိမယ်ဆိုတော့ဒီ logical switch ကိုဘယ် transport node တွေကဒီ logical switch မှာဘယ် transport node တွေပါလာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကဘာလို့ရလဲဆိုတော့ဒီမှာ table မှာကြည့်လို့ရတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ကNSX ဒီ control plane ပေါ့ control plane မှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီ management control plane ပဲဒီမှာပါရှိမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကစတင်ဆိုတော့ table မရှိဘူးဘာလို့လဲမှရှိရဆိုတော့ VM ကိုကျွန်တော် vCenter ဘက်ကနေပြီးတော့vCenter UI ကိုသွားတယ်ပြီးပါရင်အဲ့ကိုချိန်မဲ့ခုန logical switch ကို create လုပ်ခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ web VM ကျွန်တော်က edit configuration နေပြီးတော့ကျွန်တော် network ကိုရွေးလိုက်တယ်အဲ့တော့အဲ့ network ကိုရွေးပြရတယ်သူက ARP table မတက်သေးဘူး VM ကိုကျွန်တော်က power on လိုက်တယ်အဲ့ကြမှာ VM နေပြီးတော့ကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့ဒီ management plane agent ရှိရ ESX transport node မှာ management plane agent မှာဒီစင် NSX-T ရဲ့ဒီ abandoned management plus central control cluster ကိုသူကပို့ပြီး information အဲ့ကြမှာဒီ NSX controller မှာဒီ logical switch 21384ဆိုလို့ရှိရင်ထားပါတော့21384ဒါ web ပဲဖြစ်ဖြစ်တခုခုကဒီ web logical switch ID ပဲဖြစ်ဖြစ် app ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲသူရဲ့ table ကဒီကြမှာတက်လာအဲဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ power on လိုက်တဲ့ VM ရဲ့
ARP table နဲ့ပြောရရင် ban transport node ID ကိုပုံမှာရှိရတယ်ကျွန်တော်တက်အဲ့ကြမှာသူကဒီ table ကိုကြည့်ပြီးတော့ VM က communicate လုပ်မှာတခြား VM ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ open vSwitch နည်းနည်းဒီ KVM ဆိုလို့ရှိရင် KVM ဒီ open vSwitch ARP table မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ web ဆိုလို့ DB ဆိုလို့ရှိရင် DB ပေါ့ဒီ DB ကဒီ transport node နဲ့ချိန်ထားတယ် MAC ရဲ့ MAC ကတော့ဒီကောင်အဲ့ပုံမှာမကြည့်သူက ARP table ရှိမယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ဘာရှိလဲဆိုတော့ VTEP table VTEP table ကျတော့ခုနကျွန်တော်ဒီအောက်မှာဒီဟာကိုပေါ့ VTEP ကကျတော့ဒီ logical switch web ပဲဖြစ်ဖြစ် app ပဲဖြစ်ဖြစ် DB ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ web logical switch ကဘယ် transport node တွေချိန်ထားရလဲပေါ့အဲ့ကြမှာသူကအဲ့ VTEP table ကိုကြည့်ပြီးတော့သွားမှာdata ကြတော့ဒါကဒီ logical switch ပေါ့ logical switch ကကျွန်တော်နည်းနည်းရှင်းတယ်ဒီ layer 2ပဲ same ပဲဒီ same network ကိုသုံးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကခုန transport ဆောင်ရဲ့ range boundary ပေါ်မူတည်ပြီးထားပါhost 8ထားပါကို node က transport node ကရှစ်လုံးရှိရဆိုရှစ်လုံးဒီရှစ်လုံးမှာရှိတဲ့ VM တွေချင်းချင်း layer 2 communicate လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် transport ဆောင်ကိုအဲ့ရှစ်လုံးကကျွန်တော်ကဟို boundary ကတ်တာနောက်10လုံးဆို10လုံးအဲ့ဒီထဲမှာပါတဲ့ဟာကျတော့ကျွန်တော် layer 2သွားလို့ရမှာ layer 3ဖြစ်သွား layer 3ဆိုတာကျွန်တော်ကဒီ NSX ရဲ့ layer 3မဟုတ်တော့ကျွန်တော် physical ကနေပြီးတော့ routing ပြန်လုပ်အောင်အဲ့လိုဖြစ်ဒါ logical switch layer 2ပေါ့ဒါခုနကျွန်တော်ခုနဒီ logical switch end to end communication ဘယ်လိုလုပ်လဲပေါ့ဟိုကျွန်တော်ဒါဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပြတာ transport node A နဲ့ transport node B ပြီးတော့ဒါ different host ပြီးတော့ရှင်ဒါ same network okay เนาะအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ထားပါကျွန်တော်ကဒီဒါဟိုဒါကျွန်တော်ဒါကိုအရင်ရှင်းပြမယ်ကျွန်တော်ကဒီမှာဆိုရင် transport node A ESX ဆိုင်ရှိရယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် transport node B ဆိုရယ်ဒီ KVM ရှိရယ်အဲ့တော့ဒီမှာပြီးတော့ရှင်ဒီ overlay သွားဖို့ဆိုကျွန်တော် tunnel endpoint ရှိတယ်ဒီမှာလည်း tunnel endpoint ရှိတယ်အဲ့မှာကျွန်တော် NVDS ရှိရယ် NVDS transport ဆောင်ရှိရယ်အဲ့မှာကျွန်တော်ကခုနလောက်တဲ့ western man ပေါ့ logical switch VNI 9632ဆိုတာရှိရယ်အဲ့အောင်မှာကျွန်တော် vCenter မှာတစ်ဆင့်ဒီ VM ကိုကျွန်တော်ကချိန်လိုက်တယ်တဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က packet သွားမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်က same host ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်အပြင်မထွက်ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ same host ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ VM ကနေပြီးတော့ဒီ kernel ESX တိုင်း kernel ထဲဝင်တယ် kernel ထဲမှာတစ်ဆင့်ဒီဘက် VM ကိုပြန်ပြီးတော့သူ့ဘေးနာ VM packet ပြန်ပို့တယ်အဲ့ physical မထွက်ဒါပေမဲ့ different ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်သူကဘာလုပ်လဲ encapsulation လုပ်တယ် encapsulation ကဘာကိုသုံးလဲဆိုတော့ဒီ Gently ဆိုရဲဒီ encapsulated method ကိုသုံးတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီထဲမှာပါလဲဆိုတော့sorry ဒီ VM ကနေပြီးတော့ ESX တိုင်း transport node ရဲ့ kernel ထဲကိုရောက်တယ် kernel ရောက်ပြီဆိုတာနဲ့သူကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ခုနကျွန်တော်ခုနဒီတိုင်း ARP table ရှိမယ် VTEP table ရှိမယ်သူသွားခြင်းတဲ့ destination MAC address ရဲ့ IP ရဲ့အဲ့ MAC address ကဘယ် VTEP sorry ဘယ် VTEP tab tunnel endpoint ကိုဘယ် tunnel ရဲ့ transport node မှာရှိရလဲဆိုတော့သူအဲ့ table ကြည့်ပြီးတော့ဘယ် transport node ကိုပို့ပြရမယ်ဆိုတော့သူကဆုံးဖြတ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီအများတန်းသူကဒီ NSX မှာကျတော့သူကသူ့ရဲ့အနီးစပ်ဆုံး closest ဖြစ်တဲ့ဒီ kernel မှာသူက routing ရော L2 ဒီ encapsulate ရောလုပ်တယ်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီမှာ encapsulate လုပ်လိုက်တယ် packet ကိုပြီးတော့ရှင်သူ့ရဲ့ metadata အဲ့ဒါထပ်ထည့်တယ်ထပ်တယ်ပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်တို့ဒီ physical ကနေမှတစ်ဆင့်သွားပြီးတော့ switch ကနေသွားပြီးတော့ဒီဘက် transport node B ကိုပြန်ဝင်တယ် maybe KVM ဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ် ESX တိုင်း node ဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်ပြီးတော့ဒီမှာဘာပြန်လုပ်လဲဆိုတော့ဒီမှာ decapsulate ပြန်လုပ်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်VM ရဲ့ဒီဘက် VM ရဲ့VMB ကိုဒီreply sorry packet ပေးရပေါ့သူကအဓိကတော့အဲ့လိုသွားဒါ layer 2ပေါ့Okay layer 2ကတော့ layer 2ရှင်းဒါ logical routing မှာဆိုကျွန်တော်ခုနပြောတော့ဒါ layer 2 layer 2ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒါ layer 3ပေါ့ layer ခဏကျွန်တော်ဒီမှာခဏလေးဟိုဟာလုပ်မယ်မေးစရာဘာများရှိလဲမသိဘူး layer 2ဒီ communication မှာမေးချင်တာရှိလို့ရှိရင်မရှင်းတာချင်းကျွန်တော်တစ်ချက်လက်ထောင်ပေးပါmicrophone တွေလည်းကျွန်တော်ဖွင့်ပေးထားတယ်ဆိုတော့ microphone ဖွင့်ပြီးတော့ကျွန်တော် discuss လုပ်လို့လည်းရပါတယ်မေးလို့လည်းရပါတယ်ဟို chat box ကနေစာရိုက်လို့လည်းရပါတယ်ကျွန်တော်ထပ်ပြောမလို့ဆို layer 3ရှိမှ layer 3မှာနည်းပိုရှုပ်သွားမှာဆိုဒီမှာ layer 2မှာမေးချင်တာရှိရင်မေးလို့ရနော်အဲကျွန်တော်ဆက်သွားလိုက်မယ်နော်
Okay layer 3 layer 3မှာကျွန်တော်ဒီ NSX-T ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါ NSX-T ပေါ့ NSX-T မှာဆို layer 3မှာဆိုကျွန်တော်ကနှစ်မျိုးရှိတယ်တစ်မျိုးကကြတော့ဒီ centralized north south routing ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ Insta နဲ့အပြင်ဟိုထွက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် centralized routing သုံးတယ်ဒီ VM ဒီ ESXi ဒီ transport node ဒီ KVM transport node ချင်းမှာကျွန်တော်ကပြောမယ်ဆိုသူကဘာသုံးလဲဆိုတော့ကျွန်တော် distributed east west routing ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ VM အချင်းပေါ့same VM maybe different VM different node ကိုကျွန်တော်ကဒီ transport node ပေါ်မှာရှိတဲ့ VM အချင်းအားပြောမယ်ဆိုကျွန်တော်က distributed ဆိုတဲ့ architecture ကိုသူကဒီ technology ကိုသုံးတယ်ပြောရရင်ကျွန်တော် multi tenant support ဆိုတာကျွန်တော်ဘာမျိုးဘယ်လိုမျိုးဒီ on premise မှာတော့တိတ်မသုံးဘူးဘယ်လိုနေရာမျိုးမှာသုံးတာကျွန်တော်ဒီ cloud provider လေးရတယ်မှာဥပမာကျွန်တော်မြင်အောင်ပြောရလို့ရှိရင်ခု AWS cloud လိုဟာမျိုးVPC ရှိမယ် VPC မှာကျွန်တော် gateway တစ်ခုရှိမယ်ဒါက cloud tenant ရဲ့ဒီ network ပေါ့ VPC network သူ့ရဲ့အရှိမကျွန်တော်ဘာရှိလဲဆို ISP data center မှာဆိုကျွန်တော်ဘာရှိအဲ့မှာ routing တွေ router တွေထပ်ရှိတယ်အထူးနည်းလည်းကောင်းပဲကျွန်တော်ဒီ VMware ဒီ cloud ပေါ့ VMware cloud provider မှာကျွန်တော်ဘာရှိလဲဆိုဒီ cloud tenant ရဲ့ပုံမှန် router တစ်လုံးရှိမယ်အဲ့ router ရဲ့ရှိမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ NSX-T ပဲဖြစ်ဖြစ်NSX-T ဆိုဒီ NSX ကိုသုံးတယ်ဆို NSX-T ရဲ့ဒီ virtual centralized sorry နောက်ထပ်tier 0ပေါ့ tier 0 routing တခု sorry tier 1တခုထပ်ရှိမှာပေါ့အဲ့တော့သူကနောက်ထပ် router လောက်ထပ်ခံတယ်အဲ့ကြမှာကျွန်တော်ကဒီ multi tenant ဆိုတာကျွန်တော် customer A router maybe ဒီရာဒီ customer A ဖြစ်နိုင်တယ်နောက်ထပ်မှာတော့ customer B ဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ဒီအဲ့ရဲ့သူတို့ရဲ့ router တွေရှိမှာဗာထက်ရှိတယ် ISP ရဲ့ဒီ router ထက်ရှိမှာအဲ့လိုမျိုးအဲ့ router တွေအကုန်လုံးကျွန်တော် customer ဘက်ကနေပြီးတော့ route ကကြတာသူကသူတိုက်တဲ့ route static ပဲဖြစ်ဖြစ် default route ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီကနေပြီးတော့အပြင်ထွက်ပြီးကျွန်တော် default route နဲ့လာထွက်တယ်ကျွန်တော်ကမှတစ်စင်းဒီကနေကိုကျွန်တော် routing တခြားဒီကိုး network မှာဒီ BGP route တွေနဲ့ပဲဖြစ်ပြန်ပြီးတော့ manage ပြန်လုပ်တာပေါ့အဲ့တော့သူကဒီ NSX-T ကကြတော့ဒီ multi tenant support လုပ်တယ်ပြောရင်ကျွန်တော်ဒီ centralized ဒီ state booster ဖြစ်တဲ့ဒီ NAT ကို load balancing ကြတော့ကျွန်တော်ဗမာပဲသုံးလို့ရတယ် distributed မရဘူးပြီးပါလို့ရှိရင်ဒီ centralized north south ဒီ edge node မှာပဲကျွန်တော်ကသုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့ routing အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က distributed နဲ့ centralized ဆိုပြီးနှစ်မျိုးရှိတယ်ကျွန်တော်အရင်ဦးဆုံးဒီ distributed east west routing ကျွန်တော်အရင်ဆုံးရှင်းပြပေးပါ Okay ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ NSX-T ရဲ့ဒီ manager ကိုဝင်တယ်ဝင်ပါလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ switch မှာကျွန်တော်ဒီ logical switch လေးခုနကကျွန်တော် create လုပ်ထားတဲ့ဟာလေးကျွန်တော်ပြထားတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် traffic က over လေးဆိုလိုတာကျွန်တော်ဒီဒါဒီ tenant endpoint tenant endpoint ကိုသုံးပါဒီ NSX ရဲ့ tenant endpoint ကို encapsulation ကိုကျွန်တော်သုံးပါပေါ့ bio physical VLAN ကိုမသုံးဘူးပြောလို့ရှိရင်ဒါဒီ virtual network identifier ပေါ့ဒီ logical switch တစ်ခုရဲ့ ID တစ်ခုချင်းစီသူကထွက်တယ်ပြီးသွားရင်ဒီမှာ ID လည်းရှိဒါက random UID တွေပေါ့ပြီးတော့ရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ router မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်router ကျွန်တော်ရှိရယ် router မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာရှိလဲဆိုတော့ဒီ logical switch တွေဒီ router ကိုချိတ်ထားရတယ်သူရဲ့ gateway တွေဒီမှာapp ဆိုလို့ရှိရင် 20.1 DB ဆိုလို့ရှိရင် 30.1 web logical switch ဆိုရင်မှာ 10.1 ပေါ့အဲ့တော့ဒီ logical switch တွေဒီကျွန်တော်ရဲ့ဒီ router ကိုလာချိတ်ထားရတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် type ကကြတော့ downlink ဆိုလိုတာ downlink ဒီကျွန်တော်ကဒီ router ကနေပြီးမှတစ်စင်းဒီ transport node ဒီ router မှာတစ်စင်းဒီ sorry ဒီ router နေမှာတစ်စင်းဒီ web VM တွေကိုပြန်သွားတာပေါ့ဒီ logical အနေနဲ့ကြည့်လို့ရှိရင်ဒါဒီ downlink physical အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လုပ်လိုက်တဲ့ဒီ routing ကကြတော့ဘာမှရှိရလဲဆိုတော့အမှန်ဒီ ESXi ရဲ့ဖြစ်ဖြစ် KVM ဖြစ်ဖြစ်သူ့ရဲ့ kernel ထဲမှာသူက distributed router အနေနဲ့ရှိသွားကျွန်တော်အဲ့ဒါကို next slide မှာကျွန်တော်ချက်ပြပေးမယ်အဲ့တော့ဒီ physical topology ကကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် web VM နဲ့ FVM ဒီ transport node ဒီ ESXi node ပေါ်မှာ node 1ပေါ်မှာရှိတယ်ဒီ DB ဒီ node 2ပေါ်မှာရှိတယ်ပြီးတော့ KVM hypervisor ဒီ node 2ပေါ်မှာရှိရပါဘူးဒါ physical topologyဟုတ်ကျွန်တော်ခုနပြော ESX မှာ ESX မှာကျတော့ကျွန်တော်ခုန web နဲ့ app နဲ့ရှိရပါအဲ့ဆိုတော့ ESX တိုင်းမှာကျွန်တော်ခုနလို NSX-T မှာကျွန်တော် configure လုပ်လိုက်တယ် logical switch တွေ create လုပ်လိုက်တယ်ပြီးရင် routing ဟို distributed ဒီ virtual edge route ဒီ virtual router ပေါ့ virtual router ထည့်လိုက်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ ESX ရဲ့ compute node မှာလာကြည့်လို့ရှိရင်ဘာရှိလဲဆိုတော့ကျွန်တော် get logical switch နဲ့ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီမှာ VNI ခုနကျွန်တော်လုပ်လိုက်တဲ့21384ရဲ့85ရဲ့86ရဲ့ရှိရပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီ router ရဲ့ UID ပါမယ်ဒါ logical router ရဲ့ UID ပါမယ်ပြီးရင်ဒီမှာ logical interface က
အဲ့လိုကျွန်တော်ကဒီ web app db logical switch 3ခုကျွန်တော် download နေနဲ့ဒီ router လာချိန်ထားတာအဲ့ဒီရဲ့ကျွန်တော်လုပ်လိုက်တဲ့ config က NSX-T manager ကနေလုပ်လိုက်တယ် control plane ကနေမှတစ်ဆင့်ဒီ transport node ဖြစ်တဲ့ ESXi နဲ့ဒီ KVM နဲ့ဟိုသူက push လုပ်ပြီးတယ် config အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာလာပြီးတော့ verify လုပ်လို့ရတယ်ဒီမှာကျတော့ဒါ KVM မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ခုနစောက်လိုက်တယ် KVM မှာကျတော့ကျွန်တော်သူ့ရဲ့ open vSwitch format နဲ့သူက convert လုပ်ပြီးတော့ဒီမှာထည့်ပေးတာဆိုတော့ဒီမှာ VNI ရှိ VNI ရှိရယ်ပြီးရင် web app db ရှိရယ် logical router ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူ့ရဲ့ UUID ရှိရယ်ဆိုတော့သူတို့ကဒီမှာထူးခြားတာကြီးကျွန်တော်ဒီ KVM ပဲဖြစ်ဖြစ် ESXi ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်က transport node ဒီ router ကတူတူပဲပြီးသွားလို့ရှိရင် router တူတူပဲအဲ့တော့ဆိုတော့ဒီသူဒီကျွန်တော်ဒီ transport zone နဲ့ဝင်နေတဲ့ဒီ node တွေအကုန်လုံးကိုသူကဒီ distributed routing ဖြစ်တဲ့အတွက် kernel မှာ routing လုပ်ပေးမှဖြစ်တဲ့အတွက်ရှိသမျှ transport node တွေကိုသူကဒီ config ကိုကျွန်တော်လုပ်လိုက်တဲ့ config ကိုသူက distribute လုပ်ပြီးဒီ apply လုပ်ပေးရအောင်ပြီးတော့ကျွန်တော် connected route ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ prefix အနေနဲ့ web db network ရှိရယ်ဒါ app network ဒါ web network ရှိရယ်ဒါ connected route ကျွန်တော်ဒီခုန NSX controller မှာကျွန်တော်ခုန logical switch နဲ့ db ရဲ့ ARP table ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော် db ကဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ ARP table ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ web VM ရဲ့ဒါ transport node ID ဒါဒီဘာလဲဆိုတော့ transport node ID ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တူတူပဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ခုနရှင်းပြလို့ web နဲ့ဒီ app နဲ့ဒီ same transport node ဒီ ESXi same transport node မှာရှိတာအဲ့ဒီအတွက် transport node ID တူတူပဲပြီးရင်ဒါသူတို့ရဲ့သက်ဆိုင်ရာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် app ရဲ့ MAC address ရှိမယ်ဒီမှာ web ရဲ့ MAC address ရှိမယ်ဒါ ARP table ဒါကဘာမှလဲဆိုတော့ဒီ NSX-T မှာ ARP table ကြည့်တာပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်ဒါဆိုပြီးတော့ရှင်ဒါ21386ဆိုလို့ရှင်ဒါ DB ရဲ့ ARP table ဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်ကမှာဆိုလို့ရှင်ဒါ DB ရဲ့ IP ရှိမယ် MAC address ရှိမယ်ပြီးတော့ရှင်သူ run နေတဲ့ခုနကျွန်တော် KVM မှာ run နေဆို KVM ရဲ့ transport node ID ရှိမယ်ပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်ဒါ logical ARP table ပေါ့ logical switch logical router ဆိုကျွန်တော်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှင်ဘာရှိမလဲကျွန်တော်ခုန distributed kernel router ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီခုနကျွန်တော် router ရဲ့ UID ယူပြီးတော့ဒီ forwarding table ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီမှာ UCI ဆိုတာဒါ connected route ဆိုတာဒီမှာဆိုရင် U ဆိုလို့ရှိရင် app ပြီးတော့ရှင် C ဆိုလို့ရှိရင် connected ပြီးရင်ဒါ interface ဒါ connected interface ဒါ connected route ရှိမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒီ downside အနေနဲ့ဒီ distributed ဒီ router ကိုကျွန်တော်က logical switch တွေလာချိန်ထားရတဲ့ဒါ connected route အနေနဲ့ပြတယ်ပြီးတော့ရှင် logical switch ဒီ app ရဲ့ logical switch ရဲ့ ARP table ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူက ARP ကဒီ local entry နေနဲ့ဝင်နေဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီကောင်က app ကဒီ transport node ESXi ရဲ့ transport node ပေါ်မှာရှိတဲ့သူက local ARP entry နေနဲ့ဒီ transport node ထဲမှာဝင်နေโอเคဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်30ခုနကျွန်တော်ဆက်ပြောနေเนาะဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါကကြတော့ကျွန်တော် ESXi transport node မှာပဲကိုကျွန်တော် ARP table ဒီ DB ရဲ့ ARP table ကိုကျွန်တော် DB logical switch ရဲ့ ARP table ကိုကျွန်တော်ခေါ်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်သူကဘာအနေနဲ့ဝင်ဆို remote entry အနေနဲ့ဝင်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီ MAC 30.11ဒီသူ့ရဲ့ host ဒီ transport node ESXi ရဲ့ပုံမှာရှိတာမဟုတ်ဘူး KVM transport node ပုံမှာရှိတယ်သူကဒီ local remote entry အနေနဲ့ဝင်နေရအောင်ပြီးတော့လို့ရှိရင်လည်းဒီ DB table ရဲ့ဒီ MAC address table ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာပြောလဲဆိုတော့ outer IP ကဒါဒီကျွန်တော် tunnel endpoint ရဲ့ IP ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီ tunnel endpoint ရဲ့ MAC address ရှိမယ်ပြီးရင်သူ့ရဲ့ဒီ DB VMware ရဲ့ MAC address ရှိမယ်အဲ့တော့ဆိုလိုတာဒီ transport node မှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်သူကဘာမြင်ရလဲဆိုဘာသိလိုက်လဲဆိုတော့ဒီကောင်ဒီ remote အနေနဲ့ရှိတာသူစီမှာရှိတာမဟုတ်ဘူးဘယ်မှာရှိရလဲဆိုတော့ outer IP က transport ဒီ tunnel endpoint ရဲ့ 150.152 ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် tunnel endpoint က 150.152 အနေနဲ့ outer အနေနဲ့သိနေအဲ့တော့ तू ကဒီ DB ကိုစကားပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ transport node ရှိရဲ့ဒီကောင်ပို့ရမယ်ဆိုတာ तू သိပြီလားအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟာ packet capture ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီထားပါတော့ဒီ ESXi ဒီ transport node tunnel endpoint A ကနေပြီးတော့ packet capture ဖမ်းလို့ရှိရင်ဒီမှာခုနကျွန်တော်ဘာဟွာလဲဆိုတော့ဒီ source ကကြတော့ခုန 140.151 က
ထားပါတော့ဘယ်ဟာလဲဆိုဒီ ESX and transport node ရဲ့ local source standard endpoint IP destination က 150.152 because ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီကောင်ကဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒီ DB က AVM transport node မှာရှိတာဟုတ်ပြီနော်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီမှာဘာပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ဒီ VNI 3138သူက DB စကားပြောချင်တာအဲ့အတွက် DB ရဲ့ VMware identifier ကိုဒီ packet ဒီကျွန်တော် encapsulate လုပ်တဲ့ထဲမှာကျွန်တော်တစ်ခါလေးထည့်ပေးလိုက်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီမှာပါလဲဆိုတော့web ရဲ့ဒီ source IP ပါတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်သူသွားခြင်းတဲ့ database ရဲ့sorry yes database ရဲ့ဒီ destination IP ပါတယ်ပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်တို့ဒီ KVM မှာကြည့်လို့ရှိရင်လည်းဒီ remote ဒီ2134ရဲ့ ARP cache ဒီ remote ဒီ DB logical switch ရဲ့ ARP cache ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီ15015ကိုသူကသိပြီးပါဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ခုနထားပါ ICMP ပဲဖြစ်ဖြစ် echo ဒီပို့လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူက remote cache အနေနဲ့ဒီ KVM ဝင်သွားပြီအဲဆိုရှင် VMware အတွက်ကိုသိမယ်အဲ့ဒါသူက source ကိုသိရသူဒီ ACK ပြန်လို့ရှိရင်လည်းဒီဘက်ဒီလမ်းကြောင်းတိုင်းပဲဒီ ESX ဆိုင်ကားနယ်ထဲမှာtable ကြည့်ရ table ရှိရဆိုလို့ရှိရင်ဒီ table ရဲ့remote sorry standard endpoint IP ကိုပေးရမှာလဲဆိုတော့အဲ့ပုံမှာပြီးပြီးတော့သူကအဲ့ transport node ကိုပို့ပေးလိုက်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ ESX ဆိုင်ရဲ့ transport node မှာလာပြီးတော့ဟိုပြန်ပြီး confirm လုပ်လို့ရှိရင်လည်းဒီမှာပါရှိလဲဆိုတော့ဒီဒီ web VM ရဲ့ MAC အတွက်က local cache အနေနဲ့ဒါဝင်သွားပြီဒါကကျွန်တော်တို့ဒီဆက်စချင်းထားပေါ့ PM ဖြစ်ဖြစ်ဒီစပြီး establish စလုပ်တဲ့ VM web VM နဲ့ database VM နဲ့စပြီးစကားပြောတဲ့ချိန်ပေါ့ဒါအဲ့ရဲ့ communication flow ကျွန်တော်ပြောပြတာအဲ့တော့ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဗာမြင်ရလဲဆိုတော့ဒီတွားလိုက်တဲ့ဒီထားပါတော့ခုနကကျွန်တော်ပြောဆို sorry ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ web 1ကနေဒီ view ပြောတာ different network ကိုပြောတယ်အဲ့တော့ different network ကိုပြောတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ကမှာဗာသတိထားပါကျွန်တော်ထားပါ routing လောက်တာဒီသူကဒီသူ့ရဲ့ဒီ web VM 1ရှိရဲ့ဒီ transport node မှာသူက routing functionality ကိုလုပ်ပေးရဒီဘက်ရောက်မှ routing လုပ်တာမဟုတ်ဘူးဆိုလိုတာအဓိက distributed routing ဒီ nature ပေါ့အဲ့တော့ဒီဘက် DB VM1 ကနေပြီး VM1 ကနေပြီးတော့ web VM1 ကိုပြန်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီသူက encapsulate ဒီ packet ကိုဒီ transport node ကိုပို့တယ် KVM ရောက်မှသူက KVM တွေမှာတစ်ဆင့်သူ့ရဲ့ဒီ logical switch ရဲ့ဒီ ARP cache ကိုကြည့်ပြီးတော့မှပြန်ပို့ရမယ့်ဟာကိုသူကဒီကနေကြည့်ပြီးတော့သူက transport node အဲ့ရဲ့ right ဒီပို့ရမယ့် transport node ကိုသူကပို့ပေးတယ်အဲ့တော့ routing functionality distributed routing ဒီတော့သိရမှာဒီ ESX ဆိုင်ရဲ့ကာနယ်ထဲမှာလောက်သွားတယ် KVM ကာနယ်ထဲမှာလောက်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ထားပါတော့ကျွန်တော်က DB ကနေပြီးတော့ web ကိုပို့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် routing လုပ်တဲ့ functionality သူ့ရဲ့နီးစပ်ရာအနီးစပ်ဆုံး transport node ဖြစ်တဲ့ဒီကာနယ်ထဲမှာပဲလုပ်တယ်ဒီဘက်မှာသွားပြီးတော့မှကျွန်တော် routing functionality တကူကသွားပြန်မလုပ်ဘူးသူကအဲ့တော့ဒီကနေပို့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် routing တွေဒီမှာပဲလုပ်တယ်ဒီကနေပြီးတော့ဒီဘက်ပို့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် routing တွေဒီမှာပဲလုပ်တယ်ဒါ distributed routing ကိုOkay ကျွန်တော်ခုနပြော distributed routing ကကြတော့ကျွန်တော်ခုနပြော east west ပါ east west ဆိုတာကျွန်တော်ဒီ VM တွေချင်းဒီ transport node ပေါ်မှာ within ဒီ NS VMware cluster မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ data center ထဲမှာပဲဒီ VM တွေချင်းပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ကဒီ NSX-T ရဲ့ distributed routing ကိုသုံးတယ် service ဒီ centralized ဒီ routing ကြကျွန်တော်ကထားပါတော့ဒီ VM ကအပြင်ထွက်တော့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာပြောလို့မရဘူးလဲဆိုတော့ဒီ distributed လုပ်လို့မရတယ်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ distributed ကြတော့သူကဒီ UID MAC address IP gateway တွေဒီ kernel တွေထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာအနေနဲ့ရှိရလဲဆိုတော့ same IP တွေပဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဘက် transport node မှာလည်းဒီ 30.1 20.1 10.1 ရှိသလိုဒီဘက်မှာလည်း 10.1 sorry 10.1 20.1 30.1 ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီဘက်နှစ်ဖက်လုံးကဒီ same IP သုံးတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ဒီဘက် physical network မှာဖြစ်တဲ့ဟာသူကဒီတိုင်းမှာဒီဘက်လို့ကျွန်တော်ကဒါဒီ tunnel endpoint tunnel လောက်ထားတဲ့အတွက်အဲ့တော့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က centralized လို့အပြင်ထွက်တော့မယ်ဆိုကျွန်တော်ကနောက်ထပ်တခြား routing functionality ကိုသုံးတာအဲ့ဒါကြတော့ဒီခုနကကျွန်တော်ပြောဒီ gateway ဒီ H node ကနေပြီးတော့သူကထွက်တယ်အဲ့ကြတော့အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုကျွန်တော် centralized routing ပေါ့ဒီ centralized ထားပါတော့အပြင်ကိုထွက်တော့မယ်ပြီးတော့ကျွန်တော် NAT တွေလုံးမယ်ပြီးတော့ကျွန်တော် load balancer တွေသုံးမယ်ပြီးအပြင်နဲ့ external network နဲ့ BGP တွေလုပ်ချင်တယ်ဆိုကျွန်တော်ကဘာလဲသုံးရလဲဆိုဒီ gateway ဒီ centralized service တွေသုံးရပြီးတော့ centralized service ဒါ service router ကိုကျွန်တော်ကသုံးပေးရ service router မှာဒီ VM တွေကိုအပြင်ထွက်ဖို့တော့ကိုသူက
လုပ်ပေးတာပြောရင်ဒီ service router သုံးမယ်ဆိုကျွန်တော်ကဘာလို့ပြောဒီ NSX-H node ပေါ့ NSX-H node လို့တယ်သူကကြတော့ VM ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ် physical ဖြစ်နိုင်တယ်အားကြောင့် physical ဖြစ်နိုင်တယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီတခြားဒီတချို့ application တွေကြတော့ဒါ throughput လိုတာတို့ကျွန်တော်ဒီဥပမာအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်use case အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာကို benefit တွေနဲ့တော့ဥပမာထားပါတော့ကျွန်တော်ဒီ telco တွေမှာဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ဒီရင်တော့ဒီ streaming လုပ်တဲ့ဟာမျိုးတွေပါလို့ဆိုရင်ကျွန်တော် throughput ကတအားလိုတယ်ပြောလို့ရှိရင်ဒီ hardware optimization ဒီ hardware နီးပါး performance လိုချင်တဲ့ဟာမျိုးဆိုကျွန်တော်ကဒီကောင် H node ကိုသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်အပြင်နဲ့ဒီချိတ်ပြီးတော့မှဒီ physical မှာရှိတဲ့ 20G maybe ဖြစ်နိုင်မယ် 40G အဲ့လိုဟာမျိုးတွေကျွန်တော်ကဒီ throughput လုပ်ပေးတာအဲ့တော့ဒီ NSX-T ကကျတော့အများကြီးဒီပိုကောင်းလာပြီတဲ့H node ကကျွန်တော်ခုနပြောဆိုပဲဒီကျွန်တော် centralized ဒီ service routing တွေသုံးမယ် service routing facility ဒီအပြင်နဲ့ routing လုပ်တော့မယ်ပြီးတော့ NAD တို့ file ဒီအပြင်နဲ့သွားတဲ့ traffic အပြင်နဲ့ inside နဲ့ outside သွားတဲ့ဒီ traffic မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် service router သုံးမယ်ဆိုလို့ဒီ H node ကို define လုပ်ပေးရတယ် H node ဒီ VM ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါ physical ဖြစ်နိုင်တယ်ကျွန်တော်ခုနပြောဒီ NSX-T ဒီ multi tenancy support လုပ်တယ်ဆိုတာကကြတော့ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ဒီဒါဒီ customer A ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါ cloud provider ပေါ့ data center မှာ cloud service ပြန်ပေးနေတဲ့ဟာမျိုးဆိုကျွန်တော်ကဘာဖြစ်ဒါဒီ customer environment ဒါဒီ maybe ဒါဒီ one network ဒါဒီ as different network ပေါ့အဲ့တော့သူတို့နေရာကို route မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီ tier 1ဆိုတဲ့ဒီ gateway နဲ့သူက routing သုံးနေပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော် customer ဟိုပေးထားတဲ့ သူမှာဒီ H service routing functionality မှာပါမယ်အဲ့ဒါကြတော့ဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ခုနကဒီ NAD တို့ load balancing တို့ဟာမျိုးကျွန်တော်ဒီမှာသုံးတယ်ဒါသူကသူ့အပိုင်းအဒီမှာပြီးပါတယ်သူကဒီဘက်ကို level round နဲ့ထွက်ထားမှာကျွန်တော်မှတစ်စင်ကျွန်တော်ကဒီမှာ solution ဒီလိုပဲ customer B ဖြစ်နိုင်မယ်အခြား customer တွေဒီလိုပဲထိုနည်းလောက်အောင်ကျွန်တော်တို့က virtual router တစ်လုံးပေးထားတယ်ပြီးတော့သူမှသူသုံးနေတာတော့ပြီးသွားပြီကျွန်တော်ကအပြင်ကိုသူကလူ level round နဲ့သူထွက်လာအဲ့ဒီရဲ့ဟာအကုန်လုံးကျွန်တော်ကဒီမှာဒီဟာဒီကျွန်တော်ဖြစ်နိုင်တာ private တော့မဟုတ် public IP ပဲဖြစ်နိုင်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ customer တွေကသူကအပြင်ကိုထွက်ချင်တယ်အဲ့တော့သူက public IP သုံးမှရမှာဒါကဒီ ISP ရဲ့ကို network ပဲရောက်ပါတယ်အဲ့လိုဟာမျိုးဆိုရင်ကျွန်တော်က multi tenancy ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ public network ကိုကျွန်တော်က select 24ပဲဖြစ်ဖြစ် select 26 25ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုလုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်က gateway နဲ့တတ်မှတ်ထားပြီးကျွန်တော်က routing dynamic routing ကျွန်တော်တို့ရဲ့ core network နဲ့ချိန်ဖို့လဲ routing functionality on ထားလိုက်ဒါအဲ့လို multi tenancy support ဆိုတာဒီလိုမျိုးပြည့်တတ်တယ်အဲ့တော့တခြားဒီတခြား customer အနေမှာတစ်စင်ဒီဘက် customer ရဲ့ routing ကိုသူကသိစရာအကြောင်းလည်းမရှိဘူးကျွန်တော်ခုနပြောကျွန်တော် centralized routing ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့ distributed routing အားကြတော့ဒီ downlink ပေါ့ downlink ဆိုတာကျွန်တော်ကဒီ distributed ဒီခုန router အနေမှာတစ်ဆင့် distributed routing router မှာတစ်ဆင့်ဒီ downlink ကို web logical switch ကိုပြန်သွားတာပေါ့အဲ့တော့ဒါ downlink လို့ခေါ်တယ်ပြီး uplink ကကြတော့ကျွန်တော်ကဒီ physical router နဲ့ peering လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော် physical အပြင်ထွက်မှာလို့ရမှာဒါဒါဟိုကြတော့ကျွန်တော်ကဒီ uplink ပေါ့ပြောလို့ရှိရင် intra tier translate ဆိုတာကျွန်တော်ကခုနက centralized ကျွန်တော် distributed routing ပဲလုပ်နေလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က H node ကမလို့ဒါပေမဲ့ခုနကကျွန်တော် NAD တို့ပါအောင်လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် H node လို့ရယ် H node ကျွန်တော်တို့ initiate အဲ့လိုမျိုး online ပြီဆိုတာ ਨੇ ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ဒီ VMware ရဲ့ဒီ NSX-T ကနေဒီက background နေပြီးဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ဒီကြားထဲမှာ logical switch တစ်ခု create လုပ်လိုက်တယ် logical switch create တစ်ခုလုပ်ပြီးတော့သူကဘာလုပ်လဲ default route ရေးထားလိုက်တယ် default route ကထားပါမှာ select 20ဖြစ်မယ် select 30ဖြစ်မယ်သူ default route ရေးချလိုက်အဲ့တော့ကျွန်တော် distributed routing ကထားပါအပြင်ခုနလိုထွက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဒီ kernel ရဲ့ဒီ distributed routing မှာဘာရှိလဲဆိုတော့ gateway default route တစ်ခုရှိမယ်အပြင်ထွက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် 169.254.0.2 ကထွက်ပါဆိုပြီးတော့သူ့မှာအဲ့ဒါရှိလိမ့်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် node ခုနကျွန်တော်ပြောလို့ဒီ centralized routing အပြင်ကိုကျွန်တော် centralized routing လုပ်တော့မယ်ဆိုရင် static route ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ USB ပဲ BGP ပဲဖြစ်ဖြစ်ပါတော့လုပ်လိုက်တယ်ကျွန်တော်route create လုပ်လိုက်ပြီဆိုတော့ဒီ enable လုပ်လိုက်ပြီဆိုတော့ logical router ရှိမယ် logical router မှာဆိုကျွန်တော်ဘာရှိလဲဆိုတော့ခုနဒီ distributed router ဟာရှိမယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် service router ဆိုပြီးတော့ရှိလာမယ်ဒီ service router မှာဆိုလို့ရှိရင်ခုန H node ဆိုတာကျွန်တော်ဒီ VM နဲ့ဖြစ်မယ် physical server လည်းဖြစ်မယ်အဲ့တော့ H node မှာဒီ interface အနေနဲ့ခေါ်ကြည့်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာရှိမှာဆို192.168.0.1 select 28နဲ့ဒါ default အနေနဲ့သူ့ရဲ့ interface distributed route ပေါ့ distributed router ကိုကျွန်တော်ကြည့်နေတယ်အဲ့တော့ distributed router မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါသူ့ရဲ့ interface ပြီးတော့လို့ရှိရင်
0.2 ဆိုတာဒီ H node ရဲ့ဒါကြတော့ကျွန်တော်ဘာဝင်ထားလဲ service router ဆိုတာဒီကောင် service router ကိုကြည့်လို့ရှိရင် 0.2 ကဆိုသူ့ရဲ့ interface သူတို့နှစ်ယောက်ကြားမှာဒီ application သူတို့နှစ်ယောက်ကြားမှာဒီ select 20နဲ့ default route ရှိမယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ဒီ service router ကိုဒီမှာကြည့်လို့ရှိရင်ကျွန်တော် application မှာပါရှိတယ်ဆိုတော့ဒီ physical ရဲ့ 240.3 application ရှိတယ်ဒါ H node ကျွန်တော်တို့က centralized routing enable ဒီ physical နဲ့ပြောမှာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုလောက်လိုက်ပြီဆိုတာနဲ့သူ့မှာ H node ကျွန်တော်က create လုပ်ရတယ် H node လုပ်လို့ရှိရင် H node ထဲမှာဒီ config တွေပါသွားပြီအဲ့တော့ကျွန်တော် routing functionality ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ခုနဒီ compute node ပေါ့ပြောရရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ဘာရှိလဲဆိုတော့ဒီ logical router ဒီ compute node မှာဒီခုန web နဲ့ app နဲ့ထားရတဲ့ compute node မှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် logical router မှာဆိုရှင်ဘာရှိလဲဆိုခုန default gateway ရှိပါတယ် default route ရှိပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီခုနအပြင်ကိုထွက်တော့မှာဖြစ်တယ်သူက default route ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ကထွက်မှာလဲဆိုတော့ဒီဘက် service router ရဲ့ app link ကနေထွက်ပါဆိုပြီးတော့ဒီမှာ route တစ်ခုထပ်ရှိပါတယ်ဒီဘက် H node မှာဒါကြည့်ရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ default route နှစ်ခုရှိတဲ့ service router ကအပြင်ကိုသွားမှာပြောလို့ရှိရင်အပြင်ကနေအထဲပြန်လာမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် routing သိဖို့လို့အဲ့ဒီ service router ရဲ့ H node မှာရှိမယ်ဆိုတော့ဒီရဲ့ကိုယ့်ရဲ့ VM network ကဘယ်ကနေလာဒီ 169.25.0.1 ကနေပြီးတော့သွားလို့ရတယ်ဆိုတော့ဒီ service router မှာသိပါတယ်။distributed routing နဲ့ဒီအပြင် external routing နဲ့စကားပြောတဲ့ဒီ traffic flow ကျွန်တော်မြန်လေးသွားလိုက်တော့မနော်။နဲကြားနေလို့အဲ့တော့စားပါတော့ကျွန်တော်ဒီ north south ဒီ traffic flow ဆိုဒီ web 1ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်ကအပြင်ထွက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ထားပါအပြင်ဆိုတာဒီ 191.600 network သွားမယ်ဆိုရင် distributed routing လောက်ကနေနဲ့ဒီ encapsulate လုပ်တယ် transport network ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီ transport network ကနေပြီးတော့ Geneve ဒီကနေပြီးတော့ over လေးနဲ့သွားတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့သက်ဆိုင်ရာ transport H node ရှိတဲ့ physical maybe physical ဖြစ်မယ် virtual machine ဖြစ်မယ်အဲ့ရနေမှာတစ်ဆင့် distributed routing ရောက်တယ်sorry KVM hypervisor ကိုရောက်တယ်အဲ့ KVM hypervisor ကနေမှာတစ်ဆင့်ကျွန်တော် distributed routing ရဲ့ network table ကိုကြည့်ပြီးတော့ network ဒီ route ကိုထပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ဒီ service router ရဲ့ app link ဒီ inner transit app link ခုနကဒီ 195.0. sorry ဗျာ0.2 ကနေထွက်ပါဆိုပြီးတော့သူက 0.2 ကနေထွက်တယ်ပြန်လာလို့ရှိရင်လည်းထုံနည်း၎င်းpacket capture ကြည့်လို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ distributed router မှာပါရှိမယ်ဆိုတော့ဒီရဲ့ source app link ရဲ့ဒီ MAC address ရှိမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီ service router ရဲ့ destination MAC နဲ့ဒီ virtual network ဒီ transit logical switch ရဲ့ ID transit logical switch ရဲ့ ID ရှိပါဒီ service routing table မှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ route ကဘာဖြစ်သွားပြီလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒီ default route ကနေတည်ပြီးသားအတွက်ဒီ service router ကနေတစ်ဆင့်ဒီကျွန်တော် VM network တွေကိုပြန်လာလို့ရတယ်ဒါဟိုအပြင်ကနေပြီးတော့ပြန်လာမယ်ဆိုရင်ထုံးကြီး၎င်းမယ်ဒီ external route ကနေ service router ဝင်တယ် service router ကနေမှတစ်ဆင့်သူရဲ့ default route ဒါတော့ခုနကကျွန်တော်ပြောဒီ network ကိုသွားခြင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင် 192.25.0.1 သွားပါဆိုပြီးတော့သူက table နဲ့ဒီဘက်ကိုဒီမှာ encapsulate လုပ်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီဘက်မှာ decapsulate ပြီးတော့ပြန်လာဒါ distributed နဲ့ဒီ north south ဒီ external နဲ့ပြောတဲ့ routing traffic flow ပေါ့ okay ဒါ security မှာကျကျွန်တော်ဗာရှိမယ်ဆိုတော့ဒီ distributed firewall ရှိမယ်ပြီးရင်ဒီ north south ဒီ external gateway firewall ရှိမယ် okay distributed firewall ဆိုတာကျွန်တော်ရှင်းလေဒီ distributed ဆိုတာကျွန်တော်က ESXi ကနေမှာဒီ firewall configuration policy ကိုကျွန်တော်က apply လုပ်ထားတာအဲ့တော့ပုံမှန် centralized perimeter ဒီ firewall လိုမျိုးကျွန်တော်က firewall ဒီကိုသွားပြီးတော့ routing လုပ်မှာ firewall ဒီသွားကြမလို့တော့ဘဲနဲ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ VM level တစ်ခုချင်းစီမှာကျွန်တော် firewall policy ဒီ apply လုပ်တာပြောလို့ရှိရင်သူကဒီတချို့ဒီ context aware ဒီ layer 7 firewall functionality ပါလာမယ်ပြောလို့ရှိရင် VDI user တွေအတွက်ဒီ AD နဲ့ဒီ user ဒီ HR user ဒီ HR VM ကိုဝင်လို့ရတယ်ဆိုတော့ဒီ rule တွေကိုကျွန်တော်တို့တရား support လုပ်ထားတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒါ distributed firewall domain ထဲမှာဘာတွေပါမလဲဆိုတော့ logical ဒီ firewall policy တွေပါမယ် rule တွေပါမယ်ပြီးရင် source destination တွေပါမယ်ပြီးရင်ဘယ် service ကိုကြတော့ allow လုပ်မယ်service ဆိုတော့ဒါနဲ့လုပ်မဲ့ဟာ domain ဒါ firewall domain ထဲမှာအဲ့ဒါတွေပါမယ်ပြောလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ layer 7ဒီ application ID နဲ့သုံးချင်ဆိုရှင်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ context profile ဆိုတာ create ရင်လုပ်ရတယ်ပြီးကြမှာကျွန်တော်ကဒီ firewall ဒီ distributed firewall UI မှာလာပြီးတော့ကျွန်တော်ကလာပြီးတော့ဒီခုန
create လုပ်ထားတဲ့ profile ကိုလာဘိုင်းပေးရအောင်အဲ့တော့ layer 7 ဒီ application ID ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာရှိမလဲဆိုတော့ခုနက web ရှိမယ် rapid mq ဒီသူ support လုပ်တဲ့ VMware support လုပ်တဲ့ဒီ application ID တွေနဲ့ကျွန်တော်ကဒီဘိုင်းပြီးတော့ဒီအလောင်းလုံးပါလားဒန်တိုင်းလုံးပါလားဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကရေးပေးရအောင်ဒါကကျွန်တော် VDI user ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဘယ် RDB port ကိုပဲဖွင့်မယ်တော့ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ TLS version ဘယ် version နဲ့လာလို့ initiate လာလို့ရှိရင်ဘလောမှာတော့ဒီ version 1.2ပဲအလောင်းလုံးမှာတော့ပါကြတော့ဒီ distributed file ဒီမှာသုံးလာလို့ရတယ်ဒါကြတော့ကျွန်တော်ဒီ context profile create လုပ်တာပေါ့ context profile create လုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် NSX-T ကနေမှာတစ်ဆင့် inventory ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကအဲ့တော့တစ်ခုရေးလိုက်မယ် TLS version ဘလောက်ဟာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကapplication ID သတ်မှတ်လိုက်မယ် TLS version 1. blah blah SSL ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုသတ်မှတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ distributed firewall မှာလာပြီးတော့ apply လာဒီ context create ခုနလောက်ထားတဲ့ဒီ profile နဲ့ဟို firewall နဲ့လာတွဲပြီးတော့မှ source က any ဘယ်ကလာလို့ရှိရင်တော့ဘယ် server လဲ web server လား app server လား FVM လားအဲ့ဒါဟိုမှာဒီ context profile သုံးပြီးတော့ဒါနဲ့လာလို့ရှိရင်တော့ block လုပ်ပါဆိုပြီးတော့ပြန်ရေးရအောင်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီဟာလေးခုနကျွန်တော်ရေးထားတဲ့ context profile ကိုဒီမှာ service ဆို HTTP ဆို HTTP ရဲ့မှာ context profile TLS 1.2 ဆို 1.2 HTTP ဆို HTTP နဲ့ကျွန်တော်ကဒီ profile ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်က firewall route ရဲ့အဲ့ firewall route ဒီကျွန်တော်ကဘယ်တဲ့ထိသမျှဒီ transport node မှာ transport node တွေအကုန်လုံးကိုသူကapply လုပ်ပေးရပါ virtual desktop ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ပဲဒီဒါပါတော့ HR ရှိမယ် finance ရှိမယ် HR ဒီ HR service ရဲ့ VM ကိုပဲဝင်လို့ရမယ်finance ရဲ့ဒီ application ဒီ VM ကိုဝင်လို့ရတယ်အဲ့လိုလူတွေကိုကျွန်တော် AD နဲ့သတ်မှတ်လို့ရတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ identity ကနေပါလို့ရလဲဆိုကျွန်တော်ဒီမှာဒါဆိုလို့ရှိရင် HR group ရှိမယ် HR group မှာ destination HR application service က HTTP ဆို HTTP ဒါဘယ်ပေါ်မှာထားရဆိုတော့ဒါ editor tree နဲ့ editor ရဲ့ base ပေါ်မှာကျွန်တော် firewall rule တွေ create လုပ်တာဒါ HR stat ဆိုကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ AD group ရှိရယ် AD group မှာတစ်စင်ဒီ HA ဒါ AD group နဲ့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ဘိုင်းထားတာပေါ့AD user နဲ့ကျွန်တော်က firewall rule တွေဘိုင်းလို့ရတယ်firewall rule အလုပ်လုပ်ပုံမဟုတ်ဘူးကြာကျွန်တော်ခုနပြောဒီမှာဆိုရင် NSX management နဲ့စကားပြော management plane AG ရှိရယ်ပြီးရင် local control plane ရှိရယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ ESX တိုင်းဆိုလို့ရှိရင် user space ရှိရယ် kernel space ရှိရယ်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီကနေပြီးတော့ user ဒီ admin ကနေပြီးတော့လုပ်လိုက်တဲ့ firewall rule policy တွေဒီဘယ်ထဲဝင်တာ kernel space ကနေပြီးဒီ virtual machine attach လုပ်ထားတဲ့ virtual network မှာ flow table root table ကိုသွားပြီးတော့ create လုပ်ထားတာအဲ့တော့ဒီ VM ကဒီ node ပေါ်မှာရှိမယ်ဒီ VM ဒီတခြား node ပေါ်ရောက်သွားလဲဒီ root table ဒီ VM နဲ့attach လုပ်ရတဲ့အတွက် root တွေဒီအဲ့သူသွားတဲ့ ESX တိုင်း transport node ပေါ်ကိုပါလာတယ်ဒီ KVM host မှာကျတော့သူကနည်းနည်းကွဲတယ်ဘာဖြစ်လဲကွဲမှာဒီမှာဆိုလို့ NSX agent မပါဘူးဒီမှာကျတော့ NSX agent ပါတယ်ဘာဆိုလဲသူက KVM ဖြစ်နေရတယ်သူက NSX agent ထည့်ထားတယ် NSX agent မှာတစ်စင်ဒီကျွန်တော် create လုပ်လိုက်တဲ့ဒီ firewall policy rule တွေကိုသူက open vSwitch format အနေနဲ့ဒီဘက် VM run နေတဲ့ NIC ကတ်မှာလာပြီး attach လုပ်ပေးတာဒါ firewall rule create လုပ်တာနဲ့ apply လုပ်လဲ transport ပုံမှာ apply လုပ်တဲ့ပုံလုပ်တဲ့ flow တွေပေါ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါပါတော့ကျွန်တော်ဒီ web ကစပြီးတော့ဒီ web service က session စပြီး application session စပြီးကျွန်တော် firewall route ရှိရဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီအရင်ကြည့်ရဲဆိုတော့ ESX တိုင်းကနေမှာသူ attach လုပ်ရတဲ့အတွက်သူ flow table ရင်ကြည့်ရ flow table မရှိဆိုလို့ရှိရင် flow table ကကျွန်တော်cache ပေါ်မှာရှိနေတဲ့ flow root table ကကျွန်တော်ဒီ firewall root table ပေါ့အဲ့တော့ဒါပါ flow table မှာ flow table ပို့ပြီးတော့ recently active ဖြစ်တဲ့ session ပေါ့အဲ့လိုဟာမျိုးမရှိဆိုကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဒီ root table မှာကြည့်ရ root table မှာရှိရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် root table ကိုကြည့်ပြီးတော့သူကfirewall root ကmatch လုပ်လို့ရှိရင်အပေါ် top ကနေ bottom သွားအဲ့တော့ဒီ root နဲ့ match ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ root နဲ့အောက်ကဟာတွေထပ်မစတော့ပဲဒီ root နဲ့ match ဖြစ်တယ်ဒီ root နဲ့သူကအပြင်ကိုတခြား VM ကိုသူက traffic ကိုထွက်သွားတာပေါ့ပြီးတော့ရှင်ဒါခုနပြောတာ distributed firewall ဒီ gateway firewall ကျကျွန်တော်ခုနပြော service router မှာအပြင်နဲ့ဒါပါတော့ပြင်နဲ့စကားပြောပြီးသားပါတော့ဘယ် web service ကိုဘယ် port ကိုတော့ဖွင့်ပေးဘယ် port မဖွင့်ပေးဆိုကျွန်တော် service router ရဲ့ firewall မှာလာပြီးတော့ configure လုပ်လို့ရတယ်ပြီးရင်ဒီ service router ကကြတော့ maybe VM ဖြစ်နိုင်တယ် physical ဖြစ်နိုင်တယ်ခုနကကျွန်တော်ပြောဆိုပြန်သူရဲ့ app နဲ့ physical နဲ့ချိန်တာ app နဲ့ရှိမယ်အဲ့တော့အပြင်ကိုထွက်ကနေကြလို့ရှိရင် VM က distributed နဲ့ router လုပ်ပြီး service router နဲ့ဒီကိုရောက်လို့ရှိရင် firewall root ရှိရဆိုလို့ရှိရင် firewall root ကိုအရင်ဆုံးflow table root table နဲ့ flow table နဲ့ကိုကြည့်ပြီးတော့မှတစ်စင် match ဖြစ်တယ်ဆို match ဖြစ်တယ်မဖြစ်ဘူးကြည့်ပြီးတော့မှသူကအပြင်ကို traffic ထွက်တာ
ဒါ logical traffic flow ကဒါ physical ထားပါတော့ကျွန်တော် physical h node ကဒါဒီ physical maybe vn နဲ့ဖြစ်ဖြစ် vn ဆိုရင် vn ရဲ့ h node ကနေသွားပြီးတော့အပြင်ထွက်သွားအောင် service extension ကကျတော့ကျွန်တော်ဒီဗာလဲဆိုတော့ခုကျွန်တော်ပြောမယ်ဒီ Paloalto တို့ checkpoint ဟိုဒီ trunk micro နဲ့ချိန်မယ်ဆိုကျွန်တော်ကဒီချိန်တယ်ဒီ service insertion ဆိုတာရှိတယ်ဒီ service insertion ကကျတော့ဒီ virtual NIC ခုန firewall rule apply လုပ်တိုက်တဲ့အပြင်သူကအဲ Paloalto တို့ဘာလို့ apply လုပ်လိုက်တဲ့ firewall policy တွေဒီ NIC မှာပဲလာပြီးတော့ attach လာလောက်ပါအဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဒီ agentless ဖြစ်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီ VM လုံးကြီးဆိုမှာ agent တွေထည့်စရာမလိုတော့ဘဲနဲ့သူကဒီတခြားတပ်ပါတီရဲ့ဒီ functionality ကိုဒီ VM မှာလာပြီးတော့သုံးလို့ရအောင်ဒါဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ gateway firewall ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီနေ့၎င်းမယ်ခုနကျွန်တော် partner ရဲ့ firewall functionality ကိုကျွန်တော် gateway firewall မှာလာပြီးတော့enable လုပ်ပြီးတော့လည်းသုံးလို့ရတယ် okay နည်းနည်းပြောရနည်းနည်းကြာသွားတယ်ဘာများမေးစရာရှိလဲမသိဘူး security ကကြတော့ဒီ NSX-T ကကြတော့ဒီ Felix ကပို့ပြီးတော့ detail နဲ့ဒီပို့ပြီးသွားပြီးမှာပေါ့ကျွန်တော်ကကြတော့အဓိက NSX intro နဲ့ဒီ routing ဒီ logical switching routing ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာပဲကျွန်တော်တစ်ချက်ပြောပြပေးပါနည်းနည်းကြာသွားပြီဟုတ်ရတယ်ကိုဒါပါတယ်ကိုဒါအဲ့တော့ဟိုကဖြစ်လို့ရှိရင်ကိုကရှင်းကိုကျွန်တော်နောက်မှဟိုကလည်းဝေးလိုက်ဆက်သွားလိုက်ဟုတ်ကဲ့okay ကိုကျွန်တော်အချိန်နဲ့အဲ့ကိုဟိုကမေးထားတယ်ရှိမှထင်တယ်ခဏလေးဖြည့်ပေးလိုက်ပါလားရှိတယ်ကို okay ဟိုရဖြည့်ပေးလိုက်မယ်ကိုစိုးထုံးဗာမေးထားတာလေဆိုတော့ vSphere or to achieve trunk micro deep security service to distributed global payment service delivery 4 or 5 production VLAN on vSphere VDI have basic run of NSX ဟိုမိုက်လေးဖွင့်လိုက်ပါလားကျွန်တော်တိတ်ပြီးတော့မရှင်းကိုစိုးတုံးရေကျွန်တော်မိုက်ခရိုဖုန်းလေးနဲ့ဆက်ပြောမယ်ပြီကိုစိုးတော့ကိုစိုးရလာကိုတနားကြီးနဲ့15လောက်ရှိပါမယ်ဟုတ်တယ်ကိုမကြားလားမသိဟုတ်ကြားတယ်ကိုဟိုလေကျွန်တော်မေးချင်တာဒီ front micro ဒီကိုပေါ်ကျော်သူပြောတဲ့ဒီ agentless ပေါ့နော်ဟုတ်အဲ့ဒါကိုဒီဟိုမှာဒီ hypervisor level မှာဒီတခြားပေါ့နော်ဒီ DMVPN ဒီ network ပေါ်ကနေ DMVPN ဒီ VPN ပေါ့နော်ဒီ VPN link ကနေတခြားနိုင်ငံတွေမှာရှိရဒီ ESX ဒီ band host ပေါ့နော်ဒီ VPN တွေဟိုservice ပေးနေတာပေါ့နော်ဟုတ်တလုံးချင်း VN လုံးချင်းစီကိုကဟို trunk micro ဒီ security agent ကို install လုပ်ချင်တော့ဒီတိုင်းဒီကနေ centralize အနေနဲ့ဒီ manage လုပ်ချင်တာပေါ့နော်အဓိကအားပါပေါ့နော်အဲ့အတွက်ကျွန်တော်လိုချင်တာတော့ဒီ vSphere ဒီ BDS မှာ switch မှာပေါ့နော်initial setup အနေနဲ့ပါလိုအပ်တယ်လေပေါ့ကိုခုနပြောတဲ့ဟာမျိုးကြရတယ်ဟုတ်အဓိကကျွန်တော်ဒီ trunk micro ရဲ့အဓိကအဲ့လိုပေးလို့ရမရကြတော့ကျွန်တော်ဟို trunk micro ရဲ့ဒီ detail ကိုတော့ကျွန်တော်သိမသိတော့ကျွန်တော်ပြောလို့မရဒါပေမဲ့ဘာပြောလို့ရတယ်ဆိုတော့ဒီပုံမှန်ကျွန်တော်တို့ဒီအခုကထားပါတော့အဲ့လိုမျိုးဟာမျိုးသုံးကျင်နေဆိုလို့ရှိရင် agent နဲ့သုံးကျင်နေကျွန်တော်နားလည်တော့ဒီဒီ agent ကကျတော့ကျွန်တော်ခုန DWVPN လို့ပါတော့ကျွန်တော်သိဟိုဟာမသိအဲ့ကြ trunk micro ဘက်ကကျွန်တော်ချက်ပြန်ချက်ကြည့်ပြီးတော့ပြန်ပြောပြလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ agent နဲ့ဆိုတာဒီဘာလဲဆိုတာမျိုးကျွန်တော်တို့ကဒီ VM တခုချင်းစီကိုကျွန်တော်က agent အသွင်းကြုံဆိုတော့ကျွန်တော်ကဘာလုပ်လဲကျွန်တော်ကခုနလိုဘာမှမလုပ်ခုန transport node လုပ်ရှိရယ်ကျွန်တော် transport zone ရှိရယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ NSX trunk micro ဘက်ကနေပြီး NSX-T ကိုလာပြီး API နဲ့လာပြီးတော့လာချိန်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က management plane ရ trunk micro ရဲ့ management plane ရနေပြီးတော့ဒီ config လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော် ESX တိုင်းကနယ်ရဲ့ခုန virtual NIC မှာကျွန်တော်ခုနဟောပေါ့ဒီ agent ပေါ့နော်ဒီမှာsorry ဒီမှာ
ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဘာရှိလဲဆိုတော့ဒီမှာ module အနေနဲ့နောက်တစ်ခုအနေနဲ့သူကဒီမှာလာပြီးတော့ attach လုပ်တာအဲ့တော့ဆိုလိုတာကျွန်တော်ကအဲ့တော့ဒီ VM ကနောက်ထပ် VM နဲ့ပြောမှဆိုသူစစ်ရမယ့်ဟာကNSX ရဲ့ဒီ distributed firewall အပြင်ကိုအဲ့ခုန trunk micro ရဲ့ဒီ configure လုပ်ထားတဲ့သူ့ရဲ့ဟာကသူကစစ်ဖို့ကြတော့သူက trunk micro တစ်ဆင့်ပြန်ပြောအဲ့လိုပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီအခုပြောတဲ့ခုနဒီ VM ထဲကနေပြီးတော့ဒီလို centralized management DWVPN လို့ဟာမျိုးသုံးလို့ရမရကြကျွန်တော်ထင်တော့ဒါဟို compatible ဒီအဲ့ NSX-T နဲ့ဒီ integrate လုပ်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီ trunk micro မှာရတဲ့ဒီကြီးသမျှ functionality အကုန်လုံးဒီ NSX-T မှာ support လုပ်မလို့ရကျွန်တော်တစ်ချက်ဒီလေးပြန်စစ်ကြည့်မှရမှာအခုကျွန်တော်ပြောပြလို့ရအဲ့ဒါ Okay နောက် okay ဘောပါလားနောက်တစ်ခုပါလေဒီတကယ် main major ပေါ့နော် major component အနေနဲ့ဒီတကယ်လို့ deploy လုပ်မယ်ဆိုရင် NSX-T ရဲ့ဒီ manager service လာဒီ H node ဒီလိုပါလားဘာလဲကို sorry တကယ်လို့ဒီ how deploy လုပ်မယ်ဆိုရင်တခြား NSX component တွေလိုသေးလားတခြား NSX component တွေဆိုတာအခုဘယ်လိုပြောရလဲ NSX V လိုမျိုးဒီ control ဟိုဟာမျိုးဟုတ်တယ် NSX ခုနပြောသလို H node တို့ဒီလိုတယ်ကိုလိုတယ်ဘာဖြစ်လို့လိုရလဲခုနကျွန်တော်ပြောဒါပေမဲ့ဗျာကျွန်တော်ထားပါတော့ S node ဆိုလို့ရှိရင်ဒါအကိုကထားပါတော့ north south ဒီ external traffic ကိုအကိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် central routing ဖြစ်သွားအဲ့အတွက်အကိုဘာလိုလဲဆိုတော့ S node လို S node ဒီထားပါတော့ကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်ပြော VM forfatter ဖြစ်ချင်တယ်ဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ် bandwidth type ဖြစ်ချင်တယ်ဖြစ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကိုက distributed routing ပဲလိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် distributed routing ဆိုလို့ရှိရင်ကိုကဒီ H node မလိုဒါပေမဲ့ distributed routing မှာကိုစပြီးတော့ခုန NAD လိုဟာမျိုးသူကလုပ်ပြီးဆိုတာ ਨੇ သူကကျွန်တော်က H node ကို deploy လုပ်ပေးရဒီလိုပြီးကျွန်တော်က NSX-T ကိုစပြီး deploy လုပ်ပြီးဆိုတာ ਨੇ ဘာလို့လဲဆိုတော့စချင်းပထမဆုံးက stand alone ဖြစ်လိမ့်မယ်ပြီးမှကျွန်တော်တို့ကဒီ high availability ကိုကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုတော့နောက်ထပ်via NSX-V မှာလိုမျိုးပေါ့နောက် controller တစ်လုံးလုပ်ပြီးဆိုနောက်ထပ် controller တစ်လုံး deploy လုပ်ပေးရတယ်အဲ့လိုမျိုးထုံးနည်းလည်းကောင်းကျွန်တော်တို့ကဒီနောက်ထပ် deploy လုပ်ပြီးတော့ cluster B လုပ်ပေးရတာပေါ့ Okay V center တော့သူကVM1 နဲ့သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ V center လိုမှာပေါ့ vSphere ဒီဟာလိုမှာပေါ့ဒီဟိုပါပေါ့ဒီထားပါဒီကျွန်တော်ဟိုဒီ trust micro security agentless ကိုဒီတခြားဟိုမှာ deploy လုပ်လိုက်ပြီးထင်ပါတယ်သူ့အတွက်ဒီ traffic လောက်ပေါ့နော် network တည်တဲ့ဟိုလမ်းကြောင်းပေါ့နော်အဲ့အတွက်ပို့ပြီးဟိုဖြစ်တာပေါ့နော်အဲ့အတွက်တည်တဲ့ဒီ routing လိုတာပေါ့နော်တည်တဲ့ routing ဆိုတာမျိုးထားပါတော့အကူကဘယ်လိုသုံးကျင်လဲဆိုတာမျိုးဒီထားပါတော့ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ Paloalto ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ trunk mic ကိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်က NSX-T နဲ့စကားလာပြောအဓိကကျွန်တော် NSX-T မှာတစ်စင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ push လုပ်မှာဟိုဒီ config တွေ inventory တွေအဲ့ရမှာဆိုတော့အခု NSX-T နဲ့ထားပါ trunk mic ကိုနဲ့ဟိုချိန်ပွဲကြထားပါတော့ကို VLAN 3Cami VLAN သုံးလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ကိုက overlay ပေါ်ကနေသုံးကျင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ပုံမှန်စောက်လိုမျိုး application server ကို basement standard endpoint သုံးလို့မျိုးကျွန်တော်ကဒီ overlay logical switch ကိုသုံးပြီးတော့ distributed routing အနေနဲ့ NSX-T ကိုသုံးရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ session ကကျွန်တော်ဘာဟိုလုပ်လဲဆိုတော့ဒီ NSX-T ကလည်း physical VLAN ကိုသုံးပါဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒီ management plane အဲ့ဒါဖြစ်တော့ကျွန်တော်အဓိကဒီ same layer 2သုံးရင်ပိုကောင်းတာပေါ့ကဲလို့ဒီဟိုလုံးမဲ့အစီအစဉ်ကဒီ trust micro ကဒီဟိုဒီ physical ပေါ့ဟိုမှာ 40k တို့ပုံစံမျိုး firewall မှာကနေဒီ traffic ကိုထွက်မယ်ဆိုရင်ရော physical ကနေ firewall ထွက်မယ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အကိုဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ထားပါတော့အကိုအဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုကြတော့ကိုကတီးတန့် standalone ဒီဟိုဟာ aware လို့မျိုးကျွန်တော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ VM standalone ပုံစံမျိုးဖြစ်သွားတာပေါ့ NSX-T နဲ့ဒီ manager နဲ့ integrate မလုပ်ဘဲနဲ့ standalone 40k လို့မျိုး gateway နဲ့သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းရတယ်အဲ့ကြတော့ကိုဘယ်လိုလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ centralized routing ပါဒီမှာကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်အခုကျွန်တော်ဒီမှာဆို240.1ရှိရပေါ့ဒါဒီဒါ physical နဲ့ရှိတာအဲ့တော့ဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုကျွန်တော်တို့ကဒီ service router အပြင်ကိုထွက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် service router နဲ့ဒီနေရာမှာဘာဖြစ်သွားမလဲအခု 40k ဖြစ်သွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့အခုကဒီဟာကိုကျွန်တော်ကဒီခုနက distributed function တွေနဲ့မသုံးဘဲ centralized အနေနဲ့သုံးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုသုံးလို့ရတယ်အဲ့ဒါကြတော့ကျွန်တော်ကဒါဟိုဘယ်ရမဆိုPaloaltoပဲဖြစ်ဖြစ် 40k ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီလိုမျိုး centralized အနေနဲ့ပဲအပြင်သီးသန့်အတွက်ပဲ
manage လုပ်ချင်ဆိုရင်ကျွန်တော်အဲ့လိုသုံးလို့ရတယ်အဲ့ဒါကျတော့ဒီကြားထဲမှာဘာရှိမလဲဆိုတော့ VLAN overlay ဒီ transport တစ်ခုတော့ရှိမှာပေါ့အဲ့ရနေမှာတစ်စင်ကျွန်တော်ကဒီ NSX ဒီ service router နဲ့ချိန်ပြီးတော့ PR နဲ့ချိန်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဟိုကသွားလို့ရတယ်okay ဟုတ်ပါနောက်တစ်ခုကဒီပေါ့နော်ဒီ physical ပေါ့နော်ဒီထားပါပါပဲသုံးလို့ physical switch device ပဲဖြစ်ဖြစ် physical switch router ဟိုခုနကပြောသလို firewall ဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီ physical device နဲ့ NSX ရှားမှာပေါ့နော်ဒီ packet capturing နေနဲ့ဒီ VMware NSX က built-in နေနဲ့ဒီ native အနေနဲ့ပါလားဒါမှမဟုတ်တခြား third party အနေနဲ့သုံးရင်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေလားသူ့မှာကျတော့ကို native အနေနဲ့ပါတဲ့ဟာကျတော့ဘယ်လိုဟာမျိုးပါလဲဆိုတော့ traffic flow ဟာမျိုးထားပါတော့ဗျာထားပါတော့ကိုကကျွန်တော်ခုနပြောဒီမှာ source web ရှိမယ်ဒီဘက်ကတခြား VM ကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုမျိုးသွားတဲ့ traffic flow ကျွန်တော်ဘာလုပ်လို့ရ traffic flow အနေနဲ့ကြည့်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ wire shell လိုမျိုးဟာမျိုးကျတော့သူက detail ရောသူ့မှာမပါဘူးသူ့မှာဒါကကျတော့ user admin UI ဗျာဒီ UI level ဟိုဘယ်တစ်ဆင့်သွားတယ်ပြီးဘယ်မှာ session ထိတယ်ပြီးရင်ဘယ်ဘက် session ဘယ် node ကိုထပ်သွားတယ်သူအဲ့လိုမျိုးတော့ကြည့်လို့ရတယ် simple ပေါ့ခုနလိုမျိုးဒီလိုဟာမျိုးကျတော့ကျွန်တော်ကဒါကြတော့ကျွန်တော်ကဒီ wire shell ဒီဘက်ကနေပြန်ဖမ်းပြီးကြည့်ရတာ okay နောက်ဆုံးကဒီဟောပေါ့နော်ခုနကဟို presentation မှာပါတယ်ဒီ edit directory နဲ့เนาะဒီဟုတ်ကဲ့ localize ဒီ application တွေ user တွေသုံးနေတဲ့ VM ပဲဖြစ်ဖြစ် application တွေဖြစ်ဖြစ်သူ့ကိုဒီ NSX နဲ့တွဲပြီးတော့ manage လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့ control လုပ်လို့ရတယ်နော်အဲ့ဒါကြတော့ဒီ service မှာအဓိက run နေရတယ်အဲ့ဒါကြတော့ဟိုကိုပြောတာဒါကြတော့ကျွန်တော်ဒါ NSX-T ကိုမှကျွန်တော်ခုနကပြောသူက horizon နဲ့တွဲသုံးတဲ့ဟာမျိုး horizon ကိုတွဲသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်ကဒီ horizon နဲ့ချိန်ပြီးတော့မှဒီကျွန်တော် horizon မှာဆိုရင်ကျွန်တော် AD ရှိမှာပဲအဲ့ AD ကနေမှတစ်စင်ကျွန်တော်ကဒီ horizon ရဲ့ဒီ VDI client ကနေမှသူက manage ပြန်လုပ်ပြီးတော့ပြန်သုံးတဲ့ဟာဒီ horizon မှာဆိုရင်ဒီ NSX သူ့ agent တက် define လုပ်ပေးရလားမသိhorizon မှာကျတော့ NSX-T နဲ့သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာဒီ horizon မှာကျွန်တော် component horizon ကို detail ကိုကျွန်တော်ရရကိစ္စမရှိဘူး horizon သူ့မှာ component ရှိရကွာအဲ့ horizon component ကိုကျွန်တော်ဘာလို့အဲ့ NSX-T နဲ့ join နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီခုနကျွန်တော်သိရတော့ horizon မှာဆိုလို့ရှိရင် composer တို့ရှိမယ်ပြောလို့ရှိရင် horizon management view တွေရှိမယ်အဲ့ဒီမှာတစ်စင်ကျွန်တော်ကဒီ NSX သူ့မှာ agent တစ်ခုတော့လိုလိမ့်မယ်ကျွန်တော်ထင်အဲ့ agent တွေမှာတစ်စင်သူကဒီ firewall rule လာပြီးစစ်လို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကဒီဟောပေါ့ဒီ edit directory နဲ့ဒီ integrate လုပ်မယ်ဆိုရင်ဒီ AD ဘက်မှာဒီ NSX အတွက်ဘာတွေပြင်ဆင်ဖို့လို့အဲ့ဒါတော့သူ့မှာလိုအပ်တဲ့ဒီ port တွေရှိတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီဖွင့်ပေးရမယ်ဒီ service ဖွင့်ပေးရမယ်ဟာမျိုးတွေရှိတယ်အဲ့ဒါကြတော့ကျွန်တော်အကုန်procedure step တော့အလုံးမရဒါပေမဲ့အဲ့ step by step တော့ကျွန်တော်ပို့ပေးလို့ရတယ်ဒါပုံမှန်လောက်ရမယ်ဒီ prerequisite အနေနဲ့ဒီ requirement ပေါ့ AD နဲ့ချိန်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကြားထဲနှစ်ခုကြားမှာလောက်ရမယ် အဲ့ step လေးဆိုရှိတယ်ဟုတ်ကဲ့အဲ့ link လေးတစ်ခုတော့ခုနကနောက်ပြီးတော့ဒီ file လေးဟိုဟာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ link လေးဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျဟုတ်နောက်မှာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဆိုပြီးရင်ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ discuss လုပ်မယ်လေအချိန်ကြံသေးလို့ရှိရင်ဟုတ်ကဲ့ညီဟုတ်ကဲ့အဲ့ကိုပြီးရင်ဟိုဒီနောက် session ပြီးရင်လည်းထပ်ပြီးတော့ discuss လုပ်ပေးပါအောင်ဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နောက်ထပ်ဒီ Paloalto budget addition ပေါ့နော် PAV နဲ့ NSX-T နဲ့ integration လုပ်ပြီးတော့ဒီ advanced security ဘက်ကိုဆက်ပြီးတော့ဘယ်လိုသွားလို့ရမလဲဆိုတော့ပြောဖို့ကျွန်တော်ဒီ Paloalto ရဲ့ solution architect Philip ကိုကျွန်တော် invitation လုပ်လိုက်မယ်အဲ့တော့ Hi Philip you there yeah please tell our community about the Paloalto advanced security with NSX-T integration ကိုအောင်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပါဆောက်ရနည်းနည်းအချိန်ပိုကြာသွားတဲ့Yeah, Philip. Yeah, Philip. Yeah, we can hear you. Yeah, can you hear me? Yeah, Philip, it's okay. Okay, so good afternoon, everybody. First of all, thank you very much for inviting Paloalto Network and myself to be in the
this digital event from VMUG Myanmar, and a special thank you to Ko Ming, Ko Ye, and Ko Awati for this special invitation, right? So you already heard about the sharing about what is VMware NSX-T, right, and how you can use this in building your private cloud or even your public cloud, right? So, but the key things when we starting to build your private clouds and or the public cloud leveraging on VMware NSX-T, the key thing is to think about is cybersecurity, right? How can I build it in a secure way? It's in a very dynamic, approach for application of data, but at the same time, we need to have a secure level as we expect, right? To deliver the application and data to our users in a secure way, right? So this is very important. That's where in the previous session you heard about what we call the service insertion for the advanced security, right? So most of the questions will come into me when I'm talking about with the customer who leveraging on VMware NSX-T technology is that we already have the built-in security from VMware NSX-T, just like the distributed firewall or the gateway security. Why should we need advanced security, right? So in my presentation early on, I will share with you how we differentiate from what the built-in security for VMware NSX-T is having, because it's no longer enough, right? For it's very basic security, and with the evolving cyber threat landscape that we are having today, you need to have an end-to-end advanced security and driven with a zero trust model, right? So that's why we are here as a Paloalto network to help you to do that, right? So this is my agenda today, very quick one. I will run through some introduction, why we did the advanced security for a virtual data center with VMware NSX-T, and talk a little bit on the VMware NSX-T data center concept and services. I will run through this very fast because we've been sharing a lot in the previous session, right? And we talk about the design and integration model with a component from Paloalto network that we will need to use in this integration scenario. And we will run through a little bit on the design model for the north-south and the east-west, right? And I have a short and quick demo at the end of my session, and also a Q&A, right? So in my sharing session, if you have any question, please feel free to type in the chat portion, right? And we will run through it at the end of my session, and we have a discussion about the Q&A. Okay. Now let's go to the first portion as an introduction. So the idea is why we need what we call a new approach for data center, because the data center is changing a lot, and it now has become very highly dynamic compared to the previous data center that we have in the past, right? And that's a very big shift from what we talk about big data. Now it's become fast data, because now the data is so big that we will face the problem that we need to analyze the data, very big data, and we cannot do it as fast as we can. And not to mention that the big data that we have is not all the data is useful. Quite a lot of data is very useless and not really useful for our business driven and helping business as well, right? So on the technology that we use today, from what we talk about virtualization, software-defined network, and hyper-convergent XCIs, all need to have us to drive the data, the big volume of data in the fastest way that we can, right? And now it's a new trend about what we talk about DevOps. Everybody know that, but we talk about CI/CD, continuous integration, continuous delivery.
We talk about microservice architecture and all the API for the software development, and the DevOps will bring a lot of agility to the business, but at the same time, it will bring a very big challenge for cybersecurity, right? Because now when we talk about DevOps, we talk about real time, right? We're talking about a fast service delivery, and in terms of cybersecurity, as of we have today, it cannot deliver, cannot afford for the real-time capability, right? So we need to have a new way of a security approach of cybersecurity capability, so that we can have DevOps to secure their application development in real time. From we talk about the ship lab, right, strategy, where we talk about when they build application, they test application, and they deploy that application on in the stages of software development. We need to have cybersecurity, and not to mention that now we talk about the hybrid cloud strategy, whereas now we move the workload from our private cloud and move it and also to the public cloud altogether, and we leverage on the not only the private and the public cloud altogether, and we also leverage on the multi-cloud service provider to deliver that as well. So the hybrid cloud strategy will become the norm, but it really bring the great benefit to our organization, but at the same time, it will bring a very headache and challenges in terms of cybersecurity, because now the application, the data, the workloads are everywhere, and you need to secure them all, right? And it's not easy to do that. Let me tell you, right? So it's very challenging, and we need to have a new, a new way for driving the data center security or the cloud security, right? So the first and foremost, we need to have a deep visibility. So what is deep visibility? Everything that we need to see is not only the network, right? It has to be the users, it has to be the device. The network now is not only the network itself, but also we need to know about the application that's running on the network and the data, the content running on the network as well, right? And when we also need to have what we call multi-layers defense strategy, which is where we can employ and empower a zero trust microsegmentation concept to our data center environment, right? The bottom line of this approach is how to we can reduce attack surface, right? And because attack surface is anything, any attack vector attacker can use to attack to our data center, right? And we need to think about the multi-layers defense strategy. It's not only on the north-south traffic. We also need to do that as an east-west traffic as well at the same time, and with the consistent approach. And of course, we also need to have a way so we can automate our threat prevention, our security posture. So talking about in the previous sharing by co-AKT, you can see that people still talking about IPS, IDS, and antivirus, malware. It's not enough. We need to have more advanced threat prevention. More than that, and most important, it had to be you cannot do it manually anymore. We need to find a way to automate on our threat prevention capability in our data center, right? And so with that idea, Paloalto Network have been working with VMware for so long. We are one of the first, if not to say the first, cybersecurity vendor to talk with VMware to do the first advanced security integration with NSX environment many years ago. At that time, it's still NSV, right? Now with NSX-T, it's coming. We even work more closely and deliver the deep integration as well. So the first thing, we can work with VMware to deliver what we call a granular service insertion. The service insertion would bring on the advanced threat in a very simplified operation way, and very seamlessly insert to the flow
traffic flow in north-south and east-west environment, in NST environment, and we can crack the security policies based on application. So some people will ask me, wow, in NST environment, we already have the application-based policy. That application-based policy is also not enough because it's very simple. Our application-based policy is very advanced, where you can combine the application, the users, the content, the data on the threat prevention profile in the same single zero trust policy, more powerful and have better coverage as well. Later in the demo session, I will show you how a zero trust application-based policy in Paloalto network capability look like, right? You can see the difference. And we bring out the very flexible and scalable service change, because in the integration, we need to use the service change where we can define the flow, right? Where we define which zero trust transformation flow need to be protected by which service change in NST environment, and we have a very flexible way to do that as well. So you can define as many as possible for the service change in the service insertion capability as possible. Right? It's very easy for you. So let's talk about some component on NST. I will run through this very quickly because it's already delivered by AKT in a previous session. But in the bottom lines, if you go with the hypervisor, is VMUG vSphere, then you still leverage on NSI and vCenter, right? And of course, on top of that, you also have the NST component, specific component like we talk about, you know, the manager mode, the controller mode, and transport mode, right? And based on this one, we can group on the node to be a cluster, right? So typically, in terms of NST, you would hear a lot about the management cluster, the compute cluster, the edge cluster as well. And this cluster I will use this in the security design and also on my demonstration as well. And the first and foremost is NST Manager Appliance, where you can put on the manager and the NST controller into a single virtual machine, and you can deploy it across your NST environment, right? And it's very easy to do that. And of course, a cluster of 3 NST Manager Appliance is recommended by VMware, right? You also have the Edge Node Appliance, who sits on what we call network, the node network, and provides all the services that typically cannot distribute to the normal ASI hypervisor node, transport mode. So all the advanced service like NAT, load balancing, so something like that, we leverage on the NST Edge node as well, right? And logical switching, L2, you also have overlay segment, overlay VLAN, something like that. And we also talk about VLAN on the segment on the transport zone. We talk about logical routing as L3 with a tier 01 and tier 0 and tier 1 gateway, right? It's all covered by the previous session. So let's move on to the key thing. So we have what we call VM series on NST. So what does it mean? So you can imagine we have we are the top leaders in the next generation firewall and GFW, right? And we bring this concept of next gen firewall as a hardware appliance now turned into a software appliance, and we put as the deep layer of NST environment, which is we work indirectly with the hypervisor. So you can see on the visibility across on the NST host and cluster. And we have 4 models for VM series. It depends on the capacity that we provide, right? As you can see that we have a VM 100, 300, 500, and 700, right? And talk about the max session that each model can provide, which is very huge. Because if you talk about VM series 700, it can support to 10 million session. And this 10 million session is application session, not network session. It's very huge, 10 million, right? And you support around 20,000 security rule, 200 security zone. Wow, you can deploy this in very big
NST environment, right? And the requirement for the CPU core and the memory, minimum memory and memory, the minimum disks to run on the VM's series is not so big, right? You can, if you can see it on the screen, very, very, very small, right? Of course, the CPU, if you want to use a bigger one, you need to have more vCPU. That's very logically, right? Now, the key component in the integration is also what we call panorama, right? So assuming panorama is the centralized management for all the deployment of VM series in an NST environment, right? And this panorama can be deployed in multiple modes. You can have, let's say, a management only mode, panorama mode, or we call full management, and also log collection mode. So you can do mix and match panorama in different modes so that you can scale your VM series deployment and login deployment in NST environment, right? And the more important thing with panorama is that it can automate the VM series deployment in NST environment with the device group and template stack that we already built in panorama, and we can do an automated flow with NST environment, with NST manager that I will share earlier in the east-west deployment scenario, which will bring you a very big benefit if you scale your NST environments horizontally, right? So that will help a lot for the NST, the user who manage the NST environment, right? You just define everything from the beginning, and the system will scale automatically to protect for you. This is a tremendous benefit for the user who manage NST environment. And we simplify the policy because the same set of policy configuration now will span across multiple VM series next-gen firewall, right? And whenever the workload or the VM series moving around the NST environment, right? They'll have on the same protection and the same capability, no matter where is the host that the workload is moving, right? It's on in the same capability. And we can extend this with the plugin architecture. This is very important because with this plugin architecture, we constantly upgrade the plugin, right? So that you can bring more benefit, more configuration, more innovation to the integration of NST environment without rebooting the panorama and VM series. So this is very much different from other, partner service integration, where if you want to bring new capability for the integration, you need to maybe reboot the service, right? But Paloalto, you don't need to do that. They very seamlessly enhance the capability, right? And we can have a cloud service plugin if you want to store on the logging from the VM series to the central Cortex data lake. This will have in the future, in the near future, if you want to have a Zero Trust SOC, Security Operations Center, all together for your NST environment. I will show later how does it work, right? And NS plugin is a key for the integration. We have the NS plugin on Panorama to ensure that you have the seamless deployment for VM series in your NST environment. And the NS plugin has two components. The first one we call Service Manager, where it's used to connect Panorama directly to your NST manager, right? And synchronize the information and update the service definition. So the service definition is anything that the NST manager use to deliver as a partner service on NST manager. So in our NST manager, there's things we call partner service, right? And you need to define the service. We can define the service definition on Panorama and sync back to NST manager without creating the partner service directly on NST manager. That is the beauty of this deep integration. And whenever the NST manager, they have any update on the security group information, right? The NST manager will automatically update in real time to Panorama
through this NS plugin, so that we will know the changing with the workload on NST Manager, and we'll constantly update the dynamic policy to protect it whenever this the virtual machine in the single grip keep moving around the environment. And why we can do that, because we have a very key component in the integration we also call the dynamic abstract group. So this dynamic abstract group will be referenced in the firewall policy, security policy, matching again the information with the member that belong to that group. And this member will belong to this group is synchronized from the NST Manager. So you can think like a one-to-one mapping between the security group and the dynamic abstract group. Let's say in the NST Manager, you have, let's say you have the sales security group, HR security group, and when you're mapping in Panorama, you will have the sales dynamic abstract group and the HR dynamic group on. It's a one-to-one mapping, and it is automatically update, dynamically update between them. It's very, very, very convenient, right? And VM series integration, we put it in a virtual while mode. So which means you don't have need to adjust or change any routing or switching with your current NST environment. This is very easy to deploy and very convenient. You don't have any downtime if you deploy NST from very first beginning. Of course, if you insert is later on, maybe a little bit, but it's still comfortable, right? Easy to adopt. You can, this VM series is virtual while will connect. That's two interface. You have the interface connect maybe if you deploy in tier 1, it's maybe you can put in a distributed router in tier 1. Then let's say the Internet 1 interface will connect back to the service router on tier 1, and Ethernet will connect back node, which is the compute node, right? That we have maybe the application, web or DB or even container if you have that in your NST environment. And we can insert this VM series security service on both north-south and east-west. Okay, so let me run a little bit for the service insertion on the north-south. So as you heard from Core AKT previously, we have tier 0 and tier 1 logical router, right? And in this router, we call it the tier 0 gateway. So we can have north-south service insertion in both tier 0 and tier 1. This is very, very great benefit, because now you have end-to-end security coverage from the uplink from the physical router to the tier 0, and tier 0 go to tier 1, and tier 1 go to the workload, right? The tenant is on end-to-end. You have all the protection with VM series. So this is a very end-to-end approach. And let's see the flow as the tier 0. So if you see from this one, you see if the traffic go in from the outside of your NST environment, it will go this way. It will go down this way, right? It will steer the redirect the traffic to VM series, have protection on that. Then you return the traffic to tier 0 and coming down the downlink to the tier 1, right? If the traffic maybe from the tenant here need to go up to the internet or even go up to any external facings outside, traffic outside, it will go this way. You go to the tenant, go to the tier 1, going up to this tier 0, go and we from the uplink, we redirect the traffic to VM series, and we secure the traffic and let it leave the NST environment, right? So if we can, which means we can protect the outbound and inbound in the tier 0, right? And if it's a tier 1, we do the same. If let's say any traffic for the northbound traffic, or we call the outbound, right? From VM series, also go to tier 1. We put the redirect rule on tier 1 router and forward to a VM series and go in this way up to tier 1, tier 0, and go to uplink. If any traffic going from outside, going down to here, we go this way as well, right? So it's a both way.
inbound or outbound for tier 0, inbound and outbound for tier 1. We already covered, right? And especially in the north-south service insertion, we can do what we call a resiliency deployment. So a resiliency deployment we can do in using what we call active-passive high-availability configuration, and you can deploy this HA pair to attach to the tier 0 or tier 1 logical router, right? From a different transport host, right? And but the key thing that we need to have the same shared data store for this two deployment. So that is the VM series active, VM series passive will reference the same data on the shared data store that we put it here, right? So this is the thing that we need to highlight. And from the east-west service insertion, we can do we rely on what we call service segment and service change, right? So typically for the east-west, we will focus on the tier 1, right? And between the tenant and also between the different deployment inside the same tenant, which means that we also support multi-tenancy scenario as well. So let's talk about the traffic, what we call east-west traffic in the one tenant, right? If you can see from here, we can deploy in two modes, what we call host bay or the service cluster mode for the east-west service insertion, right? So after we deploy the VM series, then we will configure what we call a service change and network instruction policy to send the traffic from the source to the destination through the VMware next-gen firewall to get the protection, right? So maybe if let's say if you want to go from this VM to this VM, maybe you cannot go directly like this anymore. If you go like this, you will go to this way, go to service segment, protect, and we go back to the next VM, right? It depends on how you choose what is source, what's the destination, what is service change, what is the return part, coming part, and return part, right? It depends on when you put it in. And with east-west service insertion, we can have what we call automatic flow. This is super exciting because everything, if you have we follow the configuration that prepared by Paloalto Network and VMware, then on this step, right, 7 steps in this integration flow can be done automatically. So the first step is that from Panorama, you will do the integration with the service manager to the VMware NSX-T manager to register VM series firewall as a service. After that, you will deploy the VM series into the service cluster to the host or service cluster. It depends on your use case, right? On the third step, the VM series after the deployment will automatically boot up and connect automatically back to Panorama, receive on the the license and on the policy, right? And starting to push down on this license policy to itself and starting to have protection to the environment, right? The fifth step is that on the NSX-T manager, we will put in what we call network instruction policy to redirect the traffic to the VM series service insertion. And the sixth step is that we continuously to receive the real-time update from NSX-T manager and update back to the dynamic address group on Panorama. The dynamic address group on Panorama will automatically push the update to the dynamic address group that sits on each and every VM series in the host or in the service cluster to update the protection, to update the dynamic policy. And that's the seventh step, right? So on this, keep moving on, go so on and so forth, keep looping, and we call automatic loop protection between Paloalto Network and VMware NSX-T. And all of this can be done automatically. This is to me really, really amazing. Now you can do automatic security automation in NSX-T environment. So this is an example what we call the host bay approach or host bay deployment model.
for east-west service insertion. On each and every host, you will have a VM series, right? And this VM series will inspect the traffic between the VM on the same host, right? And if the traffic leaving out the host, then you can also get the protection as well from the next VM series or in the destination of the host that the traffic will move to, right? So this is one of simple, to me, this is what we call a very basic and very standard deployment if your NST environment is not so big, right? You only have a typical several hosts in your NST cluster, you have several hosts in the compute cluster, then you can do like this, very easy, right? But if you move to many hosts in your cluster, for instance, you are the service provider, then adopting the service cluster model is even better. So you can have a dedicated VMware service cluster that install on a single cluster or maybe on a single host, and you put a multiple VM series instance in that host and build a service cluster. So whenever the traffic in the other host moving in and out, we will put the network introspection policy and redirect policy to point to this service cluster, which is already have all the multiple instance of VM series there. And you can define which VM series to take on that protection, or you can put it at auto so that the service cluster will automatically choose the best VM series in that cluster for you. It's up to you to do that, right? And we also have a very good resiliency in this design, is that if any VM series in this service cluster is failed for whatever reason, then the next available VM series will take on the protection automatically. This can be done through the resiliency capability, what we call the health check mechanism. And this health check mechanism you can turn on and off, also depend on your requirement as well, right? So let's focus on some two design model that I'll be sharing with you today. First one, both of this is still as a tier 1, because it's not always that you have both tier 0 and tier 1 in your deployment, right? Typically, we will focus more on the tier 1, right? So in the tier 1, we can insert VM series in the uplink of the tier 1 to tier 0, and also we can do east-west host-based service insertion as well. So this is the physical topology you have. So assume in your environment, you will have edge cluster, you have a security cluster, you have management cluster, you have application cluster, and a shared service cluster, right? You have five types of cluster in your NST environment. And from a logical point of view, this is what we have. So in the edge cluster, you have the VM Nash edge, right, to sit in between the tier 0 service cluster and on top of the physical router, right? And we also have the management cluster with you have Panorama, you have vCenter, you have NST Manager is on there in the management cluster. Moving down a little bit to a tier 1, we will have application cluster. So when we talk about application cluster, typically we talk about web tier, application tier, and DB in this same cluster. And we also have a shared service cluster where we can put in the Active Directory, the DNS service, so that we can authenticate the user who access to our application cluster, and we can also provide the DNS service across your NST environment, right? So if like this, this is what we can do for the north-south service insertion at tier 1. We can use a service cluster here. We use a service cluster with 2 VM series as a minimum, right? So remember, as a first, if you put the VM series as a deployment as a service cluster, it had to be minimum as 2 VM series in that service cluster, the security cluster, right? And we have the protection for this uplink between the tier 1 service router and the tier 0 service router, right? And any traffic going down from here or going up
from tier 1 to tier 0 will be protected by this service cluster of VM series, right? So how about this tier 1, right? If tier 1, so it's inbound, this is outbound. I'll share with that previously. So for the tier 1, we can do host bay or even service cluster as well, right? But if you don't want to do as a service cluster, then you can do a host bay. So host bay, each and every VM series will put on the host, right, to protect on the traffic between that. So in this one, if you, let's say the web 1 and web 2, if talking to the app here, then this will go this through the overlay and come to here. Or if in a traditional way. Now, this will, from the web 1, if we go to service assessment here, to go to VM series, and we will, this app and DB was also talking with the service assessment, right? So you can do segmentation between the hosts as well, right? But remember, if you do this way, then the VM series, one VM series per host, right? And of course, the chance of VM series failing is very minimum. I rarely see that. But if you want to do that, then you need to configure the failover as open in case if anything happens, right? So service cluster will be the better approach for this situation if you want to do that, right? Okay, so with that, to make it easier, let me go through a simple demo. So we have a demo topology here for you as well. So we have an management cluster with, we have NST manager, vCenter, and panorama on the same management cluster. Then we have application cluster here, which is I use two ESSi node with 2 VM series to protect these two. And inside each hole, I have application, I have web, I have DB, and also I have container, which is driven by Kubernetes, and we also need to have application, web, and DB to access to this microservice architecture with a container, right? So outside on this ASI server will connect to the NST overlay network and go back to the tier 0, which is delivered by the Edge cluster. And this Edge cluster will also have uplink to the top of rack router, physical router, and go out to the maybe to internet and to other network, physical network in your data center. But outside of this NST environment, right? Right. So with that, let me move a little bit to the screen here. Not sure if you can see that. Okay. So I have an NST environment set up here, and this is the screen, right? And you can see that we have tab here for you as well. That the core AKT I already shared with you. This is the simple GUI. This is advanced GUIs, right? But if you see from here, I will straight. I'm not sharing about the house router is broken. Let's go straight to the security portion. So in the security portion, you will see the security overview, where you can see everything. You can see the, the distributed firewall policy for the tier 1. You have the gateway policy for the tier 0. You have maybe have endpoint policy, and you have the network introspection, east-west policy, and north-south policy, right? So as with Paloalto network, we will insist on these two, right? We will insist in the east-west network introspection policy, and also north-south network introspection policy. In my demonstration, I will focus on the east-west policy. So you on the left-hand side, you can see the east-west, right? East-west security and the north-south security, right? Two different sets, which is also very important. So in the network introspection east-west, I come to here, then I can see the policy that we have. But before I go to this one, let me move to panorama first. So you remember what I mentioned earlier, panorama is a very unique and it's a required component for this automated integration with NST
environment, right? And on Panorama, we use what we call a plugin. You want to see from here, this is under plugin, right? And this plugin we call NST plugin. We support both NSV here and NST, right? But in terms of this session, I will talk only about NST, right? Because it's the future of NSX, the technology, right? So in NST, remember the two components that I mentioned earlier is a service definition and a service manager. So firstly, we go to Panorama, we create the service definition. Here, I have two service definition. This is the service definition so that I can insert vMuG for the north-south, right? This north-south can be on tier 1 or can be on tier 0. It depends if you want to do that, right? And this is the east-west insertion for the tier 1, right? So if I click on here, you can see that this is the north-south. I put it as the device. This is a device group, and this is template stack. And I put in the link of the OVF image, right? This is why I put it here, because later when I click OK and I click submit here, I will sync this information to the NST manager, and the NST manager will know where it can download the image, the golden image, which is OVF file, to push install to each and every host, or to push and install this to the service cluster, security cluster, right? We need to have the image, the golden image. So we need to tell them where to get that image, which is the link for the OVF URL, and what type of insertion that we need to do. Because this is, I choose it's a north-south, so I click on this, it's a north-south, right? And you want to enable the health check or not. If you want to do you have resiliency, then we'll check yes, enable. For demonstration, maybe I put disable, not so important, right? Because it's a demo environment. Now, this one is east-west, right? We put in the same configuration. I put it's a different device group. If you see from here, I use different device group, right? So this device group I use for north-south, and this device group I use for east-west, right? So whenever you add in new instance of vMuG, then it will map directly to the exact device group based on the insertion time that we need to provide, right? And now you can see that we have north-south and east-west here. Another thing also important is that when we go to the network portion here, is the zone, right? So in the NST environment, because we use the virtual wire, so we have to predefine the zone that we can have interface with the workload that we need to protect. So here I use that's a lot of zone here, right? But in this demo, I will use the T1 zone 1 and T1 zone 2. This T1 zone 1. This T1 zone 1, I will target to protect the application, the web and database itself. And why is a T zone 2? I will use it to protect to the subnet that having the container environment. Because remember in the previous slide I have here, in the compute node, I have both application DB and web and also container. And I also need to protect the traffic from app, web, and DB to the container as well, right? That's why I have to have two zones here. One zone for this app, DB, and database, and one zone for the facing with Kubernetes net and subnet, right? So that's why I have it here. This is a two zone. And also predefine the policy here. So if I go to the pre-rules, then I will choose the right device group. So remember, this demo one is for north-south. This one is for east-west. So I choose the east-west. Okay. If I choose the east-west, I already have the two predefined policy to protect. Remember what I mentioned earlier, right? So the T1 zone 2 is to protect the traffic from app, DB, and web, and go to this subnet. This subnet is a Kubernetes subnet, right? And the second policy is to protect the traffic between app, DB, and web
to across them, right? So if I put the policy like this, so if app go to app, I also can protect. App to DB, I also can protect. And app maybe to web, if that's traffic is trigger, I also can protect. And DB to app, DB to DB, DB to web, and web to app, web to DB, and web to web, right? So all of this, what we call transaction flow, in the concept of zero trust, we already have protection, right? And if I click on this, you can see that the application here, typically, when you define the application, most of the case, it's not easy for you to know which exactly which application I need to add it here based on the name of application or based on the application itself, right? It's really hard to do that because if no more of the case, the NSD administrator, they were afraid to add in the exact application because they cannot know if this policy can allow the traffic to go through or not, or it will keep the traffic hang, right? So to be safe, they tip in the first way, they will put it any, right? And they put in the policy. But with Paloalto network, we say, well, if you put it here and any, it is not secure because you cannot specify the detailed attack surface, and you cannot prevent that, right? And so in PanOS, starting from 9.0, we put in what we call a policy optimizer, where you from the policy you can see which application can hit to the policy. If you you can see that. So maybe let me go from here. You can see some application here, right? Right. So let's say for this one, we can see the application in the last 30 days. Then this is the detailed application, right? And then now you know if you keep monitoring for 30 days or 60 days or 90 days, then this information will automatically appear to you. Then based on that, then you can easily convert this policy back to application policy by you check on this one, yeah, you click clone rule, and you position the clone rule on top of this existing rule that I mentioned earlier, right? So by doing this way, you can easily converge and stringent your policy to application-based level, right? So you can really attack surface easily and in very accurate as well, right? There's no impact to your environment because now you know exactly which application that you need to convert back to the policy, right? So this is part of the what we call machine learning power capability that we already have, but we will constantly to innovate. And in the next week, the very first time, we will launch the first machine learning power next-gen firewall in the world. And I encourage you to register for that launching event next week. Maybe later we will share that information to you so you will know how machine learning can be used to automate the policy, how machine learning can be used to automate the threat prevention as well, right? So in this policy, after you have this one and you configuration with the service manager, right? So we will go to service manager and we add in the link to the service NST manager with the username and password, and you add in the service definition that we already created earlier, two service definition, right? And you hit commit. After you hit commit, then you go back to the NSX-T environment. Then you can see the service profile here, right? So the partner service is here. Will appear here, right? And you see here that we have the T1 zone 1 and T1 zone 2 will appear here, right? Because this information has been transferred from Panorama to NST manager, right? And we're starting to put in the rule. In this rule, we have two rules, right? Remember this rule, where is this rule? This rule is inherent from the policy that we mentioned earlier, right? We have two rules for East-West here, right? We have two rules, right? These two rules, with these two rules, we'll have two rule here for the service insertion, right? So that's why we have on the app WebDB to app WebDB, right?
This is the first one, and the second one is the Arc Web and DB go to Kubernetes, right? And we redirect. This is a redirect capability that we put in. The action is redirect, right? And we create a service change to tie to the path, right? So we know which is the forward path, which is the reverse path as well, right? So we have two paths here, right? Each path will tie to the profile. So in this profile will show you is on using the service definition that we already put in and tied to the zone that we protect. So it is T1 zone 2, so which means the traffic, this is the path to go to the Kubernetes, right? And this one is the path that go into between the application, web and DB among themselves. Is a T1 zone 1, right? So after you have this, then it's done. It's simple like that. So whenever the traffic go, we'll redirect the traffic, go to the VM series, and we protect it, right? So everything is, if you want to update anything, is we update on the panorama, right? And we also put in what we call the dynamic attack group. So you can have more right. So you can have more automatic integration. So if you see from here, we already built the dynamic attack group and mapping to the application security group on NSX-T, mapping to DB service security group on NSX-T, and the web security group on NSX-T as well. And if you have it's on dynamic, which means in this app, if you have any, because this app is the application tier, it's not only one application server. You have multiple application server in the application tier, right? It's will automatically mapping to this address, right? And so, for instance, here I have two application server, and this is the latest IP address that I learned from Panorama, that I learned from NSX-T manager and push down to Panorama. Let's say if the application, this is 0.11 and 0.12. Let's say if this 0.11 moving to another host, and maybe they got not 0.11 anymore, maybe they got 0.100, right? Then it automatically update this 11 will change to 100, right? And this is based on what we call the tag, the security tag that will predefine between the dynamic attack group and the security group already, right? Mapping using the tag, and this address will map automatically to the policy, to the policies that we already here. So you remember the application, right? Right. This application, you see the address here, right? So in the policy, this is the source, right? This source address, this app is the dynamic address group. So we use the dynamic address group in the policy. So it's automatically update to the policy. You don't have to do anything. Whenever the NSX-T environment keeps changing, it will automatically reflect, update to this policy, and you got protection. It's fully automation, right? So it's very quick one, but I think it's very easy to do the integration because everything that already predefined, pre-integrate by Paloalto network and VMware. You need just to follow a simple integration step, and you're done. And we already have the public information for integration here as well. So it's very, very much easy for you to do that. We can give you, you know, how if you want still using NSV, then we have it here. If you're using NST for north-south, NST for east-west, it's on here, right? Just follow the step. Very simple, right? And you're done, right? Okay, so let me go back to here, and that's concludes my demonstration. And if you have any question, I'm happy to take it. Okay. If you have any questions, so feel free to key in the chat box, right? And I will have to answer as well. So let me see if you have any question in the chat box. Yeah, thank you, Philip. Yeah, I think yeah, ဟုတ် question ရှိကြလားမသိဘူးမြတ် ဟ
So just to remember, this is not the end-to-end zero trust protection approach for the private cloud leveraging on SD yet. This is just only the network portion. That's why you need to have what we call a zero trust core platform approach to protect end-to-end for NSD environment. Because due to time constraint, so I can only share the network portion today, zero trust network, right? So we still need to have the endpoint, zero trust endpoint, to protect the host, the guest or VM, guest OS VM in the NSD environment. And if you also use container in your environment, just like I mentioned earlier, the VM series can only protect the traffic from the application, from the web, from the DB to the Kubernetes environment, right? But inside the Kubernetes environment, inside the container environment, we also need to do a zero trust micro segmentation in the network inside that as well, between the port in the container. That's why next week we also come out a containerized next-gen firewall, the first in the industry, so that we can do zero trust micro segmentation inside your Kubernetes and container environment. We can segment the traffic between the port inside the container, right? And it's also not enough, because as a container level, you also need to secure the container service running on top of your NS environment. That's why we also need to have what we call a zero trust cloud capability, where you need to push the defender to the service as daemon set service in the container environment as well. So that's one is very deep to the service layer of the container itself, running by the command and the daemon service set. That's one it's a zero trust cloud approach, and we call it a Prisma Cloud compute, right? And if you bring this environment and put it on not on-prem anymore, and you move that to the public cloud, then we need to secure the public cloud environment that hosting these NSD environment as well. For instance, you put on AWS or Azure the model that co-AKT already shared earlier, right? Then you also need to protect the AWS instance that hosting on this NSD environment, right? So that's one we need to scale to the Prisma Cloud as well. Yeah. Yeah, Philip, we have a question here. Yeah. Yeah. Okay. Kumehain asking a question about vSphere instead of using the multiple VNs for east-west and north-south traffic. And how about the containerized security in production levels? Yeah. So in VM series we don't have vSphere, right? So the term of vSphere is virtual system. We use that in the hardware appliance so that we can virtualize the resources in the hardware appliance, and we use it for different purpose, right? Let's say if you want to use a hardware appliance or Paloalto network next-gen firewall in a multi-tenant environment or in a MSP multi security service provider, right? Then you can use that, right? But in VM series, because it's already virtualized, right? So we don't do V6 inside the VM series, right? But we will use multiple VM series for the east-west and also north-south traffic protection. Because you know what? We need to understand the NSD environment, but in order for you to understand well, you need to use the software appliance. That software appliance need to know about the NSD, know deep about NSD environment as a hypervisor level, right? So we can enforce the security service even before the traffic can hit to the vSwitch level, right? So that's how VM series come into the picture. The containerized security in port level, like what I mentioned earlier, we will do that. We will use what we call a plugin on Panorama. This plugin is the containerized security is very much different from the VM series. It's a different set of the zero trust network segmentation inside the container, and we apply the same idea of zero trust segmentation, but it's a port level
So that's one we also need to, we will use Panorama to have centralized management as well. So we will install a different plugin. We will not install on top of, we need to install what we call a containerized security plugin, right? To manage this containerized security file, next-gen firewall at support level. So that's one. Stay tuned. Next week, I encourage Komyo Minhan to join our event where we'll share with you more on that question, right? Thank you, Okay, Philip. So, we have one more question here. We have a multi-tenant solution for CSP. yes. So the multi-tenant solution for cloud service provider we already support. With NSX-T, we can, we support based on the service definition, the tag. So we can have more, right? It also depends on you. So later I will find the link. There's a public link to share how we can build a support multi-tenant for NSX-T environment. I'll share that to you as well. Okay, one more thing, right? Okay, ကျွန်တော်မြန်မာလိုပဲပြောလိုက်မယ်ခင်ဗျာမြန်မာလိုမေးခြင်းလူရှိလဲရတယ်เนาะခင်ဗျာကျွန်တော်တို့မြန်မာလိုဖြေပြလို့ရပါတယ် Hello, Philip. This is So here. Yes. I have a question. Yes. Earlier you mentioned that this T1 and T2 zone. This I'd like to know how these zones go traffic to this Kubernetes cluster. Yeah. So you know when when we create a zone like this, which means the traffic will need to go to the VM series, right? So in the VM series, in terms of security, we will what we call a zone. So the zone in this way will act like the what we call a surface where the traffic will come to and will come back as well. So that's why when we do the policy, you see that. Let me go back to here. So because this zone is we put in a virtual wire, and these two interface is in the same zone. So the idea is like this. Let me go back to this one. Okay, from this, if let's say you put the VM series here, right? So this Kubernetes subnet, right, will somehow connect to the vSwitch, and that vSwitch will connect to the zone, the interface, the interface on VM series, right? So in VM series, we will support we need to tie that to the what we call so we call it as NVDS, right? So we also the interface, the virtual interface, we also need to on IBM we need to plug into the NVDS as well, and that NVDS will also facing with the Kubernetes subnet, and also facing with the application web and DB. So on the traffic now, we will, because the network instruction policy, which means any traffic go to this NVDS, I will put the policy to, if I see the source address, right, and the destination, source and destination, if this source and destination and I matching to the network instruction policy, I will forward to the zone, right, interface, which means the zone in VM series, and I will apply all the protection there, because all this is the same zone, right, which is the Ethernet 1 and Ethernet 2 both tied to the same zone, which means the traffic will go to Ethernet 1 and come out Ethernet 2. But it is the same zone. That's why we put what we call intra-zone policy in here. Intra-zone. You see, right? Intra-zone policy, right? Yeah. Oh, okay. You see, right? So we don't need to have the source zone and destination zone anymore. Both two interface with the same zone. The inbound interface and the outbound interface in the same zone. That's the beauty of the design. So that and that's one is a virtual wire, one in, one out, right? But the same zone, right? Okay.
Yeah. So that when you do like this, very simple. That's why we don't need to modify the routing. You don't need to modify the the IP or MAC address. It's a purely transparent and insert this interface into the traffic, right? And you still have the inline protection. Okay, this is a panorama manager, right? Yes, this is a panorama. This, because we need to manage everything by panorama. Yeah. Okay, so this manager, this web console, can support how many firewalls? It's for panorama today. If you use per single panorama, it's a 5,000 firewall. If you put in SD only, then it can manage 5,000 VM series, right, per panorama node, right? So in panorama, we also have what we call panorama interconnect. So you can scale the panorama up to let me remember 10 times on that. That is scaling unlimited. Yeah. So to me, 5,000 VM series in SD environment is super big already. Yeah. If you deploy, it's a host bay level, right? One host, one VM series. So you have 5,000 hosts, right? If you want to do a service cluster, then you have a service cluster with 5,000 VM series on top of it. That you can, and if you use VM 700, right, which is can support 10 million session and up to 8 gig threat prevention level and application level, then you can have multiple, terabyte protection if you want. Yeah. So earlier you mentioned the firewall, this resiliency solution. Yes. So which is the best approach for preparation? Yeah, so the best preparation is when you define the service definition, right? Okay. Remember when you define the service definition, there's option for you to enable the health check, right? So for resiliency, you need to enable the health check. So when you enable, when you enable the health check, the VM, the panorama, both panorama and the NSX-T manager will monitor the health capability of this firewall. And you know that for Paloalto network, we already pre-built the VM, what we call the capability of VM series inside our PanOS, so that you can monitor the health of VM series directly from NSX-T manager and via vCenter as well. So when you do monitor like this, and if the health check, they do the health check, and if the health check have issue, right, they will redirect the from the network instruction policy. They will redirect to the next available VM series in the service cluster. You need to remember that if this health check resiliency is only available in the service cluster, service security cluster model, not the host bay one. So is there any email notification to notify us when this service is not working, this service is not working or something? Is there any? It's a resiliency, but I think on top of the NSX and environment, maybe we can see that. I need to check for that. Where's that? But I believe there's some alerts on the NSX-T environment, because the NSX-T manager can manage the health of the VM series. So if any issue, I think the alert will come on NSX-T manager as well. For panorama, we can manage the health of the device group and service cluster. So if from panorama, if we, let me remember, it's here. So if you can see the health here, right? So you can see it here as well. So if on the device, if we put it here, we will see that, right? So if from here, if anything is not working, then if you show from here, it will reflect at the red color. Okay. Yeah. For the log level and monitoring and reporting, so this can panorama itself can support. Yeah. So you can do local log
monitoring and storing in a Panorama. So you know, if you use Panorama as a virtual appliance, right? You can add multiple virtual disks into. It depends on the version of vSphere. So some vSphere version can support 2 terabyte virtual disk or 4 terabyte virtual disk, right? So we can put in many multiple virtual disks into Panorama. With 9.1, it's still 48 terabyte in total. But I believe in the next version next week, version 10.1.0, maybe more, right? And 48 terabyte is quite huge for you to store. It also depends on your retention policy for the log as well, right? So my recommendation for Panorama is that don't use Panorama as a log archiving, log vault, right? Use Panorama as an operation and monitoring for in a shorter time, let's say 90 days or 120 days. Then from Panorama, you can do the log forwarding, right? And forward the log to the outside log vault or NSX log server. It's saving the log storage for Panorama. Yeah. Okay. Another option, so another option that if you want to have a better integration for the whole Zero Trust, right? I mentioned earlier, right, that you can think to put in what we call a Cortex data lake, right? So on the log from the firewall, you can configure both ways. They go centralized to Panorama, then Panorama you forward to Cortex data lake, right? Or the firewall can throw the log directly to Cortex data lake as well. And on the Cortex data lake, you can use our Zero Trust NOC, then you can do switching the data automatically and show the security incident in priority, and you can do the investigation and response after that very fast. Okay. Yeah. So if you think about Zero Trust NOC, Cortex data lake is the right way to go. Okay. And then this Panorama, this can Panorama check this protection of endpoints gas VM level only for any intrusion, malware, virus, something like that? It's, if you see from here, let me give you, what I said earlier is much more than that, because in the policy, you see on policy here, right? In the policy, we can put in here. Okay. In here. So the action, we have the profile here, right? This profile we call security profile. Then this security profile, when you go back to the object here, you have all the security profile here. Antivirus, spyware, IPS 7, layer 7. Then you have file blocking, you have zero-day malware protection, right? You have data filtering, you have load protection. All of this you can put in the same policy, right? So yeah. Is this all services based on subscription license or? Yes, that's right. So that's why you can come to here for the licensing, right? So in the licensing, we strongly recommend that you have the on the license here. Let's say maybe the license for threat prevention. You have the license for DNS security. You have license in the upcoming. We will have an advanced DOP on the VM series as well, right? So all of this, we strongly recommend to you adopt it and just turn it off, right? And Wi-Fi as well. So just to share with you, next week we will have the very first time you can have a protection for anti-malware in real time update. So which means after we do the analysis and create the verdict, the signature, right? That signature will be streamed real time to the VM series and block the prevention, block the attack. So as of today, it's a 5 minutes for us to do that, right? But next version is a real time. So you will have the best of breed for a no malware and 0-day attack. And for Wi-Fi, we also support multiple file attack, the sweep on the file type available there in the market. So Wi-Fi is very critical subscription. But to me, typically when I talk with customer, because for EVM series we have a bundle 2, which means that bundle 2 is very
very good because it will comprise all of these protection for you. Threat prevention, URL filtering, Wi-Fi, DNS security, right? It's there. So just buy the bundle 2 for VM series and you're safe to go. I saw this vulnerability assessment. Is it real-time scanning the whole virtual machine inside the network? Or we don't do the vulnerability scanning, right? So the vulnerability protection here means is the IPS prevention, but at the application level, right? So whenever traffic comes in, and if the attack try to exploit the vulnerability of the application or the web server that you hosted in your NST environment, these signatures will have to protect that, right? And but please remember, we also need to have endpoint protection as the host level as well, and we need to have a zero trust endpoint. It's not like a traditional antivirus endpoint or the traditional endpoint security. It have to be far beyond that, right? Very deep level. You need to see as what we call as a process level and very, very deep, not only the application level, right? So you need to come down to the memory stack. You need to monitor the memory stack in the host as well and see on the process, right? The parent, the child processes running on that, and we see very deep visibility as the host level as well. So that's what we call zero trust endpoint, and it's part of the zero core platform of Paloalto. okay, yeah, that's all. Yeah. My question. Yeah, thank you very much, Poso. Thank you. Okay, anybody have any question for me? Hey, if not, then I have one more thing, right, to share for everyone. Oh, okay, Philip, let me speak in the Myanmar language. Yeah, sure. Group one, they are the session. That is a group amount one. The let's see, general Paloalto no the data presentation slide. The girl Paloalto na pata biro general the VMware lo hamu test lo chene. Being na me mo hope the Paloalto feature sending general ma UDD labs wa shi kanya. သူကဒီ lab environment ပေါ့เนาะအဲ့တော့ဒီ Paloalto ရဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီဟိုဟာပေါ်မှာဒီ cloud ပေါ်မှာတခါတည်းဆန်းလို့ရတာပေါ့เนาะ user test drive ပေါ့เนาะ UDD lab ဆိုတာအားလေးတကယ်လို့လုပ်ချင်လို့ရှိရင်ဒီကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒါပေါ့เนาะ knowledge sharing session တခုအနေနဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ပေါ့เนาะတစ် session မှာအခုလိုတော့အများကြီးတော့မရဘူးပေါ့เนาะ10ယောက်15ယောက်လောက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါအပတ်စဉ် run ပြီးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျ Yeah, so before we end session, let me show the good thing about us. Is that we already prepared the reference architecture for you for NST, and it's public, right? So you set on that, you go to it's here, to the reference architecture, right? And you scroll out here, and you see NST is here, right? Just click on that, and you got the architecture guide and the deployment guide of Panorama, VM series in the NST environment. You can leverage on these two guides for architecting your security architecture with Paloalto network and also the end-to-end and step-by-step deployment as well to make it more easier for you. This is public facing. You can go and download it now. No need to wait. We already prepared everything for you. Okay, so if we don't have any question, so question တွေမရှိတော့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုဟာဘောနော်ကိုမြင့်ထအောင်လို့ဘက်ကို hand over ပြန်လုပ်လိုက်ပါမယ် Okay ကိုမြင့်ထအောင်ဟုတ် question တွေတော့မရှိတော့ဘူးနဲ့ထင်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ရှိလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ local phone number ရှိပါတယ်ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီဘောနော်ဒီ distributor resource လည်းရှိတယ် question လေးတွေမေးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ဟုတ်ကျေးဇူးပါအားလုံးကိုလည်း Thank you Philip for your time of the presentation for that. Yeah, thank you very much for having me here. Great pleasure. I always, a very, a great pleasure to join into any digital event, any community event in Myanmar. And this is the first time with the VMUG Myanmar. Hopefully, we can have more time in the future. We'll join together. Yeah, sure, Philip. Thank you. Okay, thank you very much. Thank you, everybody, and enjoy the weekend. We have a session for lucky draw.